Yɔ mi edo fie bɔkɔ na mi va Avenɔ TV ale wònɔna zi geɖe nea eye ade be egbeŋkekea ƒe wɔnawo. Le dukɔ me egbea eme kɔ be habɔbɔ aɖewo biabiam be woaɖe mɔ na yewo alo woawɔ asitɔtrɔ tɔxɛ ɖe le Ghana ƒe dulisea ŋuti na yewo. Nenema ke le go bubu mea, NPP dunyahehea ƒe nyanuɖelawo ɖe eme vevie be ɖoɖo yi ke yewo wɔwɔm be yewo agaxɔ zia le ƒe 2024 me yi ke nye Break the Eight-a, ele eteƒe yewo dɔ ɖesiaɖe wɔm be nenem ƒe ɖoɖoa ne wòava eme. Le go bubu mea, eme kɔ be ʋukulawo de dzesi vevie be yewoada ɖe ʋu dzɔ dzi mama ɖe alafa dzi 40 sɔŋ. Eya kple bubu geɖewoe aɖo mía gbɔ le egbetɔ me. Yɔ be dzi ye dzɔm hafi dara ma ahe dukɔ me godoo nyadzɔdzɔwo avɛ na mi. Ke ne mi va vɔ e Beauty agbedzige sewɔnu nɛ dɔhatsi ahe amegãnutome nyadzɔdzɔwo akɔ vɛ na mi. Emmanuel ku ɖeka aɖo mía gbɔ kple míaƒe asitsanyawo. Ke nenema ke Sedem Timothy Hamilton ako gbetanyadzɔdzɔ tso English dukɔwo me avɛ na mi. Emmanuel ku ɖeka atrɔ gbɔ kple míaƒe gbetanyadzɔdzɔ tso Franse dukɔwo me. Azɔ wɔ ɖeka kple mí le Facebook kple YouTube, nenema ke www.avenɔtv.com nàkpɔ nyadzɔdzɔ tsimatoewo katã le afima. Ɖe mɔ na mí be míaxɔ dometsotso vi aɖe míayi. Eʋawo lee, nya nyui aɖe tu mi hee. Fifia venɔ TV-a wodee ɖe agba dzi azɔ be wò ŋutɔ nàkpɔe le wò TV dzi. Decoder ɖe sia ɖe yi zãm nèlea, tɔwò koe nye be agba yi wode na wòa ƒe ŋkuvia nanye woame eve. Evɔ ne wò ŋutɔ mènya mo nɛ oa, ke yɔ agbadelawo woava di na wò ko wovɔ kekeŋ. Eke ɖe wo ŋu. Eʋegbe nyadzɔdzɔwo, eʋawo ƒe alekewɔnu maŋlɔɖiawo, dekɔnu yi nye degbenɔnɔ adodoeawo, lododowo, abebubuwo, xotutuwo, Kple modzakaɖenu vovovowo le wo gbɔ nàkpɔ atsɔ aɖe modzakae na ɖokuiwò. Ame ŋutɔ me ƒe degbe mee wokpɔa drɔ̃e ɖo wònya lina. Eya ta tso kaba. Fifia nenye be nèkpɔ TV geɖewo dzi fifiaa, eblugba koe kple drɔ̃egbewo, gake eʋegbe akuakua yi ke nye mía tɔ Avenɔ TV. Ne èle afi ma kɔ, èkpɔ ge. Kelɔvi etrɔ gbɔ azɔ mía ayi ɖe nyadzɔdzɔ me tsitotsito. Habɔbɔ aɖe yi woɖe ŋkɔ na be Ghana Economic Fighters le dukɔ mea wo gbeƒã ɖem alo biabiam tso dziɖuɖu gbɔ be woawɔ alo aɖe mɔ na yewo be yewo agbugbɔ awɔ ɖoɖo alo awɔ asitɔtrɔ tɔxɛ ɖe le Ghana dulisa ŋu. Eɖewoa, woana yewo mɔnukpɔkpɔ be yewo aɖɔlie awɔ bubu kura gɔ̃ hã elabe yewo kpɔe de dzesi vevie ɖe be Ghana dulise ya eŋu geɖe gblẽm tso dukɔmeviwo ŋuti. Wode dzesi vevie be dukɔme ƒe sese, enuwo ƒe manyomanyo, dukpɔkplɔ madzedzi yawo katã enye tso dulisea gbɔ yi ke me ame dzi dem o, me vi aɖeke hem vɛ na dukɔmeviwo o. Eya ta woana yewo mɔnukpɔkpɔ be yewoatrɔ Ghana dulise ya akɔ bubu tɔxɛ ɖe akɔ vɛ yi ke awɔe be wòade dukɔmevi geɖe dzi. Le woƒe nyanuawo yi dzi heɖe eme vevie be Ghana dulise ya ele dukɔ me gakea ame ʋɛ aɖewo dzi ko dem wòle yi ke le Ghana dukɔa me ame geɖewo li naneke me mo naneke kpɔm tso nenem dulise ya me o eya ta hiã vevie be yewo atrɔ asi le eŋuti blibo yi ke awɔe be ame sia ame nenye be du nane le dukɔ me woyɔna be dulisea ame sia ame nate ŋu akpɔ gome le eme. Woɖe nya ya gblɔ le ƒe dzinu ya mimi le eƒe nukeke Andrea gbe yi ke woɖe ŋkɔ nɛ be enye dulisea ƒe nukeke tɔxɛ yi ke wo eɖu. Wode dzesi enya vevi ya le ale be le woƒe nuƒo me hã woyi dzi gblɔ be le Ghana dulise ya mea eme kɔ be nanewo yiwo ke le dulisea me alo nane yi ke dzi dulise natsi tre ɖo yi woade dzesi be dulisee wònye abe ablɔɖemenɔnɔ kple dzena yiwo katã dulise ya ele me gake medɔ wɔm o eya ta hiã vevie be woana yewo mɔnukpɔkpɔ be yewoatrɔ asi geɖe le Ale be le nyanua, menye wo ɖeɖe koe nye ame yiwo ke tsi tsitre ɖe nenem dulise ya ŋu o. Eme kɔ be le eyime ke dukplɔla xoxoa Evans Atta Mills nɔ zi dzia, woɖo habɔbɔ tɔxɛ aɖe yi ke wode dzesie be wonye habɔbɔ yiwo ke woatrɔ asi le Ghana dulise ya ŋu hafi meva edze edzi o. Ke dukɔmevi geɖe kple habɔbɔ vovovowo nanam be woadze gbagba awɔ asitɔtrɔ le nenem ƒe dulise ya ŋuti. Ale be megbagba dzem be maxɔ amee nye se ameɖela alo dulise ameɖela yi ke ekpɔna amuganutome dulise ɖe nyawo dzi be wòaƒo nu na mí ku ɖe Ghana dulise ya ŋuti akpɔ ɖa be nuka tututu ya dzɔ hafi wòhiã na asitɔtrɔ loo alo wòhiã be woaɖɔli nenem dulise ya le dukɔ me yi ke awɔe be dukɔmeviwo nate ŋu akpɔ gome le eme. Adze gbagba ɖesiaɖe axɔe ɖe eka dzi. Aƒetɔ Ken Kpono ate ŋu ase ŋkɔnye nyuiea? Hello. Eme kɔ be Aƒetɔ Ken kponɔ mete ŋu edze ɖe ka dzi nam o. Megbagba ɖe sia ɖe dzem be ma axɔe ɖe ka dzi. Nenye be mete ŋu xɔe ɖe ka dzia, wòa aɖe nu me na mí tso dulisa ŋuti akpɔ ɖa be lekee Ghana dulisia ɖee, nuka tututu ya le eme yike medze atsyɔ o alo wome dumeviwo dzi dem o eye ta wode dzesi vevie be woa aɖe le edzi loo alo woa atrɔe ɖo ne mía alé ŋku ɖe eŋuti. Megbagba ɖe sia ɖe dzem be ma axɔe ɖe eka dzi. Aƒetɔ Ken kponɔ. Danye, míefɔna ma. Wezɔ va Avenɔ TV. Yo, mezɔ ɖe mia ŋu, miawo le dɔ dzi. Akpe kakaka. Yo, eme kɔ be Ghana dulise ya, ame aɖewo alo habɔbɔ aɖewo de dzesi vevie be woaɖɔli dulise ya na yewo le dukɔ me elabe dulise le dukɔ me ame yewo dzi dem o. Abe ese nyala yi ke ɖena sewo me na dukɔmeviwo enea, leke nèkpɔ tso dulise ya ŋuti kple nya yi ke gblɔm wole la ŋu? Akpe metso Mawu ƒe ado efie ne míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo katã. Míawo du dulisafialawo míenye elabe NCC ƒe dɔdeasi nye be wòafia nu dukɔmeviwo ku ɖe dulisa ŋu. Elabe le dulisa ƒe ɖoɖowo ŋua, Enye nyateƒe manyagblɔ be ƒe 89 sɔŋ ya míedze dulisa zazã gɔme abe dukɔ ene. Eye meka ɖe edzi be ne wònye be míege ɖe enua mea, míade dzesi be dulisa yi ke nye dulisa yi ke eli ke wu dulisawo katã nɔ anyi kpɔ va yi. E, dulisa nɔ anyi ye míexɔ ɖokuisia dulisa mía si. Gake hã le dulisa ma ƒe zazã ma, e, e, srafowo va mu dulisa ƒe xɔ anyi. Evelia hã nenema, etɔ̃lia hã nenema. Gake le enelia gomea, ame sia ame kpɔe de dzesi be ale míedze gɔme keke va ɖo fifia, enye nyuitɔ dze mía katã míada ɖe eƒe dɔwɔna dzi. Gakea, nu sia nu yi ke ko nye amegbetɔ ƒe wɔwɔ ya la, eva ɖoa teƒe aɖea, dukɔmeviwo dea dzesi be nanu zɔlizɔzɔ aɖewo ke le dulisa mea, menye nu yi ke dukɔ dzi dem o. Ale be meka ɖe edzi be ne míeɖo ŋku Prɔfesɔ Atami ƒe ŋɔlia, ne dzidzɔ le ŋutifafa me. Ede dzesi be edze be míawɔ tɔtrɔ ɖo le míaƒe dulika me elabe dukɔmeviwo nu ƒom tso nenem ƒe ɖoɖo me le dulika me. Susu ma tae woɖo kɔmiti aɖe, Constitution Review Committee, ale be wolé ŋku ɖe dulika me. Ale be wotsa dukɔ katã me godoo ye xo nu tsotso tso dukɔmeviwo kple dulisa ŋu. Ale be nya mawoe kee gamewo dom ɖa fia. Ale be wòanye nyui ke mía katã míade ŋugble tso eŋuti akpɔ ɖa be ɖe aleke míate ŋu awɔ hafi dulisa nate ŋu ƒe zazã ana dukɔa ƒe ŋgɔyiyi ate ŋu ali ke hã. Ye enyawo ame geɖewo dodom kple susu vovovowo ke le ameawo si ku ɖe dulisa ƒe zazã ŋu. Le kpɔɖeŋu me, le kpɔɖeŋu me, ne míelé ŋku ɖe míaƒe dulisa mea, ame aɖewo gbɔgblɔm be ale ke ko dulisa nye ŋusẽ, ŋusẽ ke le dukplɔla si be wòate ŋu atsa mɔnu ɖoƒe vovovowoa, amewo de dzesi be ŋusẽ ma esɔ gbɔ na dukplɔla akpa. Ne ewɔ be dukplɔla menye dukplɔla le fifia ƒe nya gblɔm alo no, dukplɔlawo ke ko nɔ anyi va yia lia. Dulisa nye mɔnukpɔkpɔ be woatsa ame, woatsa ministers wo, woatsa DCE wo, woatsa board members wo, woatsa ame geɖewo yi ke ame aɖe bu gɔ̃ hã be amewo katã ta ge dukplɔla ɖeka ko alea, woda abe akpa ade gɔsɔ̃ gɔ̃ hã ene. Si ke ewɔ ge be ŋusẽ ma ewɔ aɖe yi wa ame aɖewo keke ɖe nana ŋutɔ gɔ̃ hã manyanya ge gɔ̃ hã be ame yewo nye gɔ̃ hã. Ta anyo be yewoalé ŋku ɖe ŋusẽ yiwo ke sɔgbɔ ɖe dukplɔla si wua, yewoalé ŋku ɖe ŋusẽ ma ŋu, yewoakɔ ɖewo akɔ de dɔwɔƒe aɖewo te be ne ŋusẽ ma woaganye nu yi ke ava wɔe be wòava nu wòava sesẽ wu ale yi ke wòdze be wòanɔ. Akpe abe wò dunya dulisa fiala enea, ɖe nàde dzi ƒo na dukɔmeviwo be woaɖe nenem ƒe afɔ? Eye magblɔ be, Ye dulisa míezã fia, eye magblɔ va yi xo be míewɔ ɖoɖo mɔwo tɔgbi abe dukɔ ene le Professor Samuel ƒe ŋɔli be míatrɔ nɔnɔme aɖewo alo nanewo le dukplɔsea me si ke awɔ ge be dukplɔla ƒe ŋusẽa naɖiɖi akpɔtɔ. Susu ma tae megbɔgblɔm be wodzɔ nenema Hafi nane na ayi dzi afi ke nye tɔtrɔ nava le dukplɔsea mea, edze be wòatso mí dukɔmeviwo gbɔ. Susu ma tae amewo dodom woƒe susuwo ɖe ŋgbɔgblɔm. Míeƒe ɖewo ma megblɔ va yi. Ale be anyo be abe dɔwɔƒe ene míawo hã míenɔ tsatsam ale be le. Constitution Day míeɖo nyitsɔ hã, míenɔ radio dzi, dukɔmeviwo ɖe woƒe susuwo gblɔ ku ɖe nane ƒe tɔtrɔ yi ke dim yewole be wòava le dukplɔƒea ma. Dukɔmeviwo ɖe nane ƒe susuwo gblɔ ale be anyo be mía katã míanɔ anyi ade ŋugble tso eŋuti be ɖe aleke míate ŋu awɔe hafi tɔtrɔ mawo nava eme na dukɔmeviwo, woawo hã nya yiwo gblɔm wolea ne wòava eme na wo hã. Ta míagblɔ be le míaƒe dɔwɔƒea la, míawo kple gbɔgblɔm be anyo be mía katã kple dukɔmeviwo la míaxɔe ɖe eme, míakpɔ ɖa be nu kawoe afɔ kawo míate ŋu aɖe be ne tɔtrɔ ya ke dim wolea, wòatɔ va eme na mí. Akpe wò nya mamlɛa hafi maɖe asi le ŋuwò. Eye magblɔ be le míaƒe duvi sia ƒe dɔwɔna me ɖe, enye mía katã míaƒe ɖuƒe abe dukɔmeviwo ene be míade agbagba ɖe sia ɖe aʋli míaƒe dukplɔƒea ta. Ale be nuyiwo ke nye ekpɔtsɔtsɔ le dukplɔƒea me ɖe, míawo ŋutɔwo míaɖi agblɔ. Ale be ne wòanye be míeɖi gblɔa, ewɔ ge be ablɔɖe gbadzɛ míexɔ ɖe, wòagali ke wu ale wòle fia. Ta kpagbe ame sia ame ƒe susuwo do ɖa ɖe, ele míaxɔe ɖe eme bene dukɔ ya na atsi ɖe edzi. Aƒe ŋusẽ ke le mía si le dukplɔƒea mea, wòagasẽ awu ale wòle fia. Akpe kaka be nète ŋu eɖe ŋugbe na mí ku ɖe Julissa tɔtrɔ ŋuti. Akpe kaka. Akpe na miawo hã. Míaƒe nukpɔlawo mí eƒo nu kple bubutɔ Ken Kpono, amee nye Amuganutome Julissa meɖela alo Julissa fialawo ƒe nunɔla ye eƒo nu na mí ku ɖe Julissa tɔtrɔ ƒe enyawo ŋuti. Ke azɔ míaɖe zɔ ɖe ŋgɔ eke míage ɖe nyadzɔdzɔ bubu me enumakea. Tɔme Ghana tsinyadzikpɔƒea le Ghana dukɔ me, Ɖɔkta Clifford Breman ekafu NPP dunyahehea ƒe nyanuɖelawo ɖe woƒe gbagbadzedzewo ta ale be le eƒe nya mea, egblɔ vevie be nenem NPP dunyahehea ƒe nyanuɖelawoa, wonye sɔsi sesẽ aɖe ne eha ma yi ke wɔnɛ be eha kpɔna ŋgɔyiyi kple kelili geɖe eye wòyi dzi heɖe eme vevie be woƒe gbagbadzedze anyinɔnɔ ɖe yaƒalawo dzi aƒo nu kple teƒewo dede ava ƒo nu na amewoa ye wɔe be NPP dunyahehea te ŋu ɖu dzi le 2022 ƒe akɔ yi ke wo eda va yia me ale be woƒe dɔwɔwɔ edze atsyɔ ale gbegbe yi ke ya aɖe agblɔ. Egblɔ nya yawo katã na wo le eyime ke wowɔ kpekpe tɔxɛ aɖe yi ke abɔta na ame aɖewo be wodze gbagba le woƒe edɔwɔwɔ me. Le nyanua, eɖe eme vevie be Dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kple NPP kametsi aɖewo de wɔna vevi aɖe tome yi ke woɖe ŋkɔ nɛ be Break the Eight yi ke wɔm wole be woagaxɔ zia le ƒe 2024 yi ke gbɔna woagada akɔ atsia dukplɔla NPP dunyaheha naga axɔ zia hehea edze be woawɔ dɔ kplikpaa aku kutri aha dodo geɖe yi ke awɔe be nenem ƒe ɖoɖo tɔxɛa ne wɔ ava me megada wo ƒu. Eyi dzi hegblɔ vevie be le woƒe nuwɔwɔ mea, enye nane yi ke ate ŋu age dɔwɔƒe dɔ nenem ƒe dunyaheha alo alo akɔ dunyaheha ɖe dzi. Eyata ale ko gbagba dzem hekutruku le ɣeyiɣiawo mea, yede dzesii vevie be nenye be woyi dzia la, naneke matutui ɖa be womate ŋu agaxɔ zia le ƒe 2024 Eya ta woadze gbagba le woƒe dɔwɔwɔ me be ezia naga asu. Ke Aƒetɔ Mohammed Issa eyi nye ame yiwo ke nye nyanuɖela ne NPP dunyahehawo dometɔ ɖeka le Savannah nutoa mea, eɖe eme vevie be nya yi ke Ɖɔkta Clifford gblɔ nye nyateƒe blibo be yewo gbagba ɖe sia ɖe dzem hena edɔwɔwɔ ku ɖe nenem ƒe ezia xɔxɔ le ƒe 2024 me ŋuti. eye naneke me etutu ge ɖa o. Ta yewole kpe kple ɖu, naneke mate ŋu aɖe yewoƒe gbagbadzedzewo katã ɖa be yewoma axo zia le ƒe 2024 yi ke egbɔna me o. Dzadzraɖo geɖe yi ke yewoawɔ alo kutri geɖe yi ke yewoaku akɔ yewo ɖokui asa vɔ ne nenem ƒe dunyahehe ya be wòagate ŋu axo zia kea, yewoadze gbagba awɔ nu ma ɖe sia ɖe. Eya ta edui ɖe NPP dunyahehewo katã gbɔ be woadze gbagba awɔ woƒe dɔdeasiwo abe dunyahehamenɔlawo ene be ɖoɖo tɔxɛ yi ke yewoɖo be wòasu yewo sia, yewoate ŋu axɔe bɔbɔe. Nukpɔlawo le nyadzɔdzɔ bubu mea, eme kɔ be ʋukulawo le dukɔ me godoo wo ede dzesie vevie be medzidzi goa yewo ada ɖe ʋudzɔ dzi mama ɖe alɔfa dzi 40 le dukɔa me elabe enua eva tsi yewo, yewomenya aleke wɔ ge yewole o. Le woƒe nyanuawo ede dzesie vevie be Dukplɔla alo dziɖuɖu eda ɖe ami dzi le dukɔ me ale gbegbe ale be ami exɔ asi, eŋu ŋutinuwo xɔ asi kple yewoƒe ga yiwo katã yewogblẽna le mɔwo dzi hafi egena ɖe teƒe yiwo ke yewoyina. Wokɔ dzi ale gbegbe yi ke be nenye be yewowɔ dɔ, yewometsɔ ɖo aɖeke kpɔ le eme o, yewomenyana be yewowɔ dɔ o, yewowɔna dɔ vɔ tso agava nɔ asi xlẽm yi ke me vi aɖeke ɖem vɛ na yewo o. Nenye be yewowɔ dɔ ƒo kekeke alo koe va nɔna nya ɖe ɔshe egla nu ŋu kpɔm, yewokpɔe be enye nane yi ke me yewo dzi dem o. Woƒo na dziɖuɖu be ne wòakpe ɖe yewo ŋu aɖo to yewo, aɖe le adzɔgawo dzi, aɖe ami dzi kple nuwo katã gakea, naneke mevava mi ke yewoagblɔe be nye dzideƒonya aɖeke o. Eyata naneke meli yewo agawɔ tsɔ wu be yewo hã yewoada ɖe ʋudzɔa dzi kple susu be yewoate ŋu akpɔ nu viɖe akɔ wɔ akɔ aɖu nu le yewoƒe edɔwɔwɔ me o. Eyata tso ƒe dzinu gbãtɔa me míele ƒe ŋkeke wuiadrea gbe hekɔ yia, yewo ada ɖe ʋudzɔa dzi mama ɖe alafa dzi 40 ke yewo hã yewoate ŋu akpɔ tsɔ ɖu viɖe le eme. Woyi dzi hegblɔ be menye yewoƒe dzidzie wònye alo medo dzidzɔ na yewo be yewoaɖe nenem ƒe afɔ o gakea, nanekee meli yewoagawɔ o eyata yewo nenem ƒe afɔ yewo ɖe ge ɖa. Ke me gbagba dzem be ma axɔ Aƒetɔ Lawrence Atito, amee nye GPRT tɔ ƒe amegã ɖeka le Ho, be wòaƒo nu na mí ku ɖe nenem ƒe dada ɖe ʋudzɔdzinya ya dzi abe GPRT tɔwo enea. Alekee ɖoɖo kawoe wowɔ? Aƒetɔ Lawrence Wezɔ. Yo, akpe. Akpe, aleke nye Hoa? Mawu ta míele gbogboa me. Akpe, akpe. Aƒetɔ Lawrence eme kɔ be ʋukuhabɔbɔwo eɖe eme vevie be tso ƒe dzinua me míle ƒe nukeke wuiadrea gbea yewo ada ɖe ʋudzɔ dzi mama ɖe alafa dzi 40 sɔŋ elabe dziɖuɖu me to ɖom yewo o. Abe GPRTU dɔwɔƒea enea, ɖoɖo kae miwɔ tso nenem ƒe enya ya ŋuti? Yo, akpe magakɔ mɔnukpɔkpɔ ya ado fiae na míaƒe nyaselawo kple nukpɔlawo katã. Ale ye ŋdia míefɔ ye míkpɔ release aɖe kɔ tso mía nɔvi Concerned Drivers Association le Ghana ye koe ma wɔwo. Vɔ nu yi ɖeka míwo mí wɔna le GPRT ŋue nye be wova ɖe years a ne míawɔ price stabilization alo magblɔe be míada ɖe eŋudzɔ dzia enye na stakeholder consultation keke various unions wo abe Protoa, Cooperative Transport Society kple GPRT ŋutɔa wonɔna anyi eye this year ne eva kpɔe nyuie ɖa union katã va le abe woame 70 ta nu ye míwɔna enye be míanɔ anyi eye míadeliberate míakpɔe ɖa be ne mi míada ɖe edzi keke mava nye ku ena eʋuɖolawo kple eʋuƒlelawo kple eʋukulawo. Vɔ ŋdi ya nu ye mítso ye míkpɔ enye be woda nu aɖe ɖe letterhead of Concerned Drivers Association keke magblɔ le nyateƒe me be menye nuɖe keke GPRT-tɔ wo sanction o. Ta magblɔe be míwo GPRT-tɔwoa, mí me da nuɖeke le yame be dada ɖe edzi aɖeke egbɔna le ɣletia ƒe ŋkeke wuiadrea egbe o. Akpe ele me baa be ʋukulawo koko ƒom na dziɖuɖu ɣesiaɣi be ne woɖe le ami dzi, ne woɖe le adzɔgawo dzi be nu yiwo ke ƒlem yewole kɔ eʋua ŋuti dema, edzi naɖe na kpɔtɔ na yewo hã. Gake le woƒe nya nua, dziɖuɖu me eto ɖom wo o. Abe GPRTU tɔwo enea, wo fifia wodo go ɖe ablɔ dzi be etsi yewo ta yewoada ɖe ʋudzɔ dzi. Nenye be mina wo mɔnukpɔkpɔ mawo ɖe, mɔ kawo dzi to ge mile hafi woawo hã woƒe dzi nadze eme, woƒe asi nade dze tsi me ahe nu me de ge? Akpe abe ŋkeke ʋɛ aɖewoe ya Union woama wuiade ya wonɔ anyi eye míɖoe be strika nya ɖe míva wɔ strika eye gɔvment gava kɔ be míwɔ ala ala ale. Vɔ nu ye be magblɔ na wo fiayi ya koe nye be alo nuselawo kple nukpɔlawo nokpɔe koe nye be mímenɔ anyi haɖe nɔ anyi be míada ɖe eʋudzɔ dzi o. Eʋudzɔ dzi dada ɖa ya nye nuɖe keke ele eme fia abe ƒe eve kɔ yina tɔ eye adze be mída ɖe edzi wu heyi xɔ me míle fa because ami kple spare parts kple tie miawo va le ŋgɔ yi. Ta nu ye nyɔ mí wɔe nye be míametatɔwo woava nɔ anyi kple other unions kple ame yiwo ta ne yɔm fia eya míle nu ƒom ke nye concerned drivers eye by the end of the day míawo katã míanɔ anyi míagblɔe eye ne míkpɔe be dada ɖe edzia 40% anyɔ na mía ke míawɔe. Ne manyɔ hã made ʋudolawo dzi kple eʋukulawo kple ʋuƒlelawo dzia, ke míawɔe. Ne míwɔe vɔa, hafi míatender míaƒe issues across all the social media handles. Ta meka ɖe edzi be kaka kɔsiɖa ne wu nua, GPRTU, Protoa, Cooperative wo katã wole anyi nɔ ge eye woakpɔ nya yawo gbɔ hafi ne dada ɖe edzi aɖe ava evava ge. Kpui ɖe afi ma ɖe asi le ŋuwò nya mamlɛatɔ. Akpe magblɔe be enuwo sesẽm. Mi da akpe ɖe Mawu be president be no ga hold on benchmark va nu ya value nya ya. Mi da akpe be president be mi gbɔ dzi ɖi gbɔ eye woawɔ broader consultation because ne nu ya ɖe yi dzia ke miame spare parts kple nu geɖewo hã egale dzi yi ge ta mi da akpe eye magblɔ be miatɔ no lé bubu godogodo ne le mɔ eƒewo yo ekpɔ eƒewo yo be ƒe wuiɖekɛlia edodogo ye ne si ƒewolia ke wo ŋutɔ woƒe nye ta no lé bubu godogodo dada ɖe dzia ya ele dzi va ge keke ma va nye kuxe ɖe ʋuɖolɔ kple eʋuƒlela kple ʋukulɔwo katã o. Akpe kakaka Aƒetɔ Lawrence Atito. Akpe na miawo hã. Enye Aƒetɔ Lawrence Atito BRT to le ʋu mi. Aƒetɔ Sami Gyamfi nye nyanuɖela ne NDC nyahehea e kafu asitsahabɔbɔ yiwo ke le Ghana dukɔ me ɖe woƒe gbagbadzedze, woƒe adodohehe kple nuƒo yi ke wɔe be dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo te ŋu eɖo asi ƒe adzɔga yi ke wo eɖe dzesi vevie be yewo ada ɖe nanewo yi ke wokɔna tso gbeta dukɔ me kɔ vana Ghana dukɔ mea, yewo ada ɖe edzia woɖo asi edzi. Le eƒe nya nua, eɖe eme vevie be woƒe gbagbadzedze ye wɔe be dukplɔla ete ŋu ɖo to elabe nenem nya ya ele dukɔ me yi ke yewo ame geɖewo yewo afɔkpo tumee gake dukplɔla meto ɖo ŋu yewo o gakea ɖe woƒe gbagbadzedze ta dukplɔla ete ŋu ɖo toe be yeaɖo asi edzi yeahabu eŋuti kpɔ hafi nenye be wòdze wònyoa yeaɖi ada ɖe anyi be ame sia ame na awɔ ɖe edzi. Eme kɔ be aɖewo nye yi va yi ke wode dzesi vevie be nanewo li ke nenye be nèxɔe tso gbeta dukɔ me kɔ va Ghana dukɔ me hafi nàva axɔe le hafi eʋua va dze ɖo yi ke nye Tema habɔa axe fe aɖewo ɖe edzi hafi axɔe. Ke dukplɔla de dzesi alo dziɖuɖu etɔ asi nanewo dzi yi ke nye enu 40% aɖewo yiwo ke wode dzesi vevie be nenye be exɔ nene ƒe nuawoa, maxe fe aɖeke ɖe tawò alo nenye be axe fe hã, axe xe vi aɖe ko. Gake ewɔ abe le ƒea me míge ɖo fia, dukplɔla ɖi gblɔ vevie alo dziɖuɖu de dzesie vevie be ɖe adzɔ dada ɖe adzɔgawo dzi ta wo eda ɖe nene ƒe nua hã dzi be nenye be eva xɔ nene ƒe nuawoa, nàxe fe ɖe ta. Ke asitsala yiwo ke le dukɔ me woƒe habɔbɔwo eɖi gblɔ vevie be dukplɔla nene ƒe nui ko be yeawɔ mete ŋu sɔsɔ ge ɖe edzi o elabe ede dzesie vevie be COVID-19 eva dukɔ me va gblẽ asitsanyawo me, asitsatsawo meganyonyom o, naneke megafɔ tsɔm le dukɔ me o. Ale be nenye be dɔ gba tso gbeta dukɔ me wokɔ vɛa, adze gbagba ʋu keke hafi ava xɔ agba mawo axe fe ɖe ta. Ke he yiwo ke yewokpɔna abe ɖewo yewoxɔm femaxee ene hã, yewoagadze fe xexe ɖe ta, me yewo dzi de ge o. Eya ta nenye be wòle nenema, ke yewoakɔ agba to gbedzigbedzi mɔwo ava kɔ nɔ anyi ɖe yewoƒe fiasewo me boŋ ade yewo dzi awu, yi ke awɔe be dziɖuɖua vi ke wòkpɔna tso yewo gbɔ hã megakpɔ ge azɔ o. Le eya mea, eme kɔ be ƒe dzinua me míle ƒe ŋkeke enea ye dziɖuɖu ɖo be nenem ƒe ga ya dzɔ xexe yi ke nye adzɔga ya wòadze egɔme gakea egatu afɔkpɔe be nenɔ amegãkpuiwo si me be woadze gbagba ade ŋugble tso eŋuti be yewoakpe ɖa be nyateƒee yewoada ɖe edzi loo alo yewoaɖe asi eŋuti be wòanɔ abe aleke wòle tsã va yi ene ko hafi nenye be yewo nane wɔ ge tso eŋutia, awɔe tso eŋuti. Ke ku ɖe eya ŋua, Aƒetɔ Sammy Gyamfi be wodze gbagba le woƒe dodohehewo me ye be dukplɔla ete ŋu ɖo to wo ta yedze ye ekafu wo ɖe nenem ƒe enu ya ta. Míaƒe nukpɔlawo mía anɔ kpli mí ɣesiaɣi bena nenye be dukplɔla agava de dzesi vevie be woa adze gaxɔxɔ ɖe nenem nu yawo ta loo alo yewo aɖe asi ŋuti abe aleke wòle tsã ene hã aɖo mia gbɔ le Avenɔ TV. Ke mi ɖe. Medo gbe tɔxɛ na mi míaƒe nukpɔlawo va egbe ŋkekea ƒe amugã nutɔme nyadzɔdzɔwo dzi. Ke le egbea tɔ mea, Bubutɔ Peter Nɔtsu Kotoe exe dzofe yi ave ɖakpa nutoa ƒe tsidɔwɔƒea eɖu le ECG dɔwɔƒea nua ɖe wo nu. Aƒetɔ aɖe dom ɖe Bubutɔ John Peter Amewu gbɔ be wòa aɖe kuku na eƒe ŋutɔmetɔwo ɖe elabe eda ƒu le eƒe ŋugbe yi ke wòdo na woa dzi. Ƒe 20 ŋutsuvi aɖe le Amfue-gã nutoa ƒe kpovitɔwo ƒe asime fia eyime wòɖe ƒe 20 vi aɖe ƒe agbe ɖea ta. Eya kple bubuawoe ma ƒoƒoƒu akɔ vɛ na mi le Amugã nutoa ƒe nyadzɔdzɔwo dzi. Ŋkɔnye nye Beauty Agbedzige-Sewɔnu. Azɔa mía ase tanyawo me kɔkɔ. Bubutɔ Peter Nɔtsu Kotoe ame yi nye Akatsi North alo Akatsi Dzieha nutoa ƒe sewɔtakpeƒemenɔla hexe sidi 3,532 sɔŋ ɖe Avedakpa tsidɔwɔƒea ŋu na ECG dɔwɔƒea. Ega ya enye efe yi ke tsidɔwɔƒea ɖu le ECG dɔwo ŋu. Ke le enya nua, Avedakpa nutoa me tɔwo fa konyi vevie va yi le ɣeyiɣi aɖewo me eyi ke etsi nya nɔ fu ɖem na wo elabe etsi dɔwɔƒe yi ke le nutoa mea eɖu efe le ECG dɔwɔƒea ŋu. Ke ena be etsi nya ɖe fu na nutoa me tɔwo ale gbegbe be woawo kpakple ehawo kple nyiwoe va nɔ etsi ɖeka nom. Ke le susu ya ta, nutoa ƒe sewɔtakpeƒemenɔla bubutɔ nɔ tsu kotoe eva ge ɖe eme na wo ale be wòva xe efe yi ke etsidɔwɔƒea ɖu le esi dɔwɔƒea ŋu na wo, eye ga eƒe homee nye sidi 944032 sɔŋ, eyi ke wòna be woaɖe tso eyeƒe MPwo ƒe Common Fund me le Assemblia ƒe gakotoku me. Ke le bubutɔ nɔtsu kotoe ƒe nya ŋua, edui ɖe etsidɔwɔƒea gbɔ be woadze agbagba ale be ne etsia, kple susu be kuxiwo me ke yeƒe ŋutɔmetɔwo to le etsinyawo me be woano etsi ʋlim kple lãwoa, maganye wɔna yi ke ayi dzi le ŋutɔ me azɔ o. Ke míaƒe nukpɔlawo, mía agatɔ ɖe etsinya ya alo eƒe xexe nya ya dzi le Aveɖakpa nutoa me, eyi ke míese gɔme be bubutɔ nɔ tu kotoe va exe fe ɖe nutoa ŋuti, eyi ke wɔe be wo eva eʋu etsi dzo na wo be wogate ŋu kpɔ tsi zazã le nutoa mea. Habɔbɔ ɖe hã do go fia gbɔgblɔm be yewoƒe sewɔtakpeƒemenɔlae nye bubutɔ nɔ tu kotoea me ekpe ɖe yewo ŋu le etsia alo edzohehe ƒe nyawo me na yewo. Ke le habɔbɔ ƒe agbalẽdziglãe nye Aƒetɔ Godwin Ayisu ƒe nyanua, egblɔ be le eyime ke wo eva tso dzo ne Aveɖakpa tsidɔwɔƒea eyi wɔe be etsinyawo va zu kuxi na ŋutɔmetɔwoa, yewoƒe sewɔtakpɔƒemenɔla me etsɔ ɖeke le eme ne yewo. Ke boŋ ame ɖeka yi ke nye Ɖɔkta Donald Agumenu eyi ke tso ave xevia, eyae nye ame yi ke eva kpe ɖe ave ɖakpa ŋutɔmetɔwo ŋu heva xe efe yi ke tsidɔwɔƒea ɖua ƒe akpa aɖe le de ŋu ECG dɔwɔƒea me. Eya ta nenye be ame aɖe wɔ nu nyui koa, mele be ame ma ƒe ta natsi eba me o. Me agbagba dzem be maxɔ Aƒetɔ Godwin Ayisu kple Akatsi North nutoa ƒe Assemblymenɔlawo ŋunɔla ɖeka dzi be mía axɔ numeɖeɖe ku ɖe wɔna ya ŋu. Ɖe sewɔtakpɔƒemenɔla bubutɔ nɔ tsukotsui ekpe ɖe nutoa ŋu be woxe dzo faa yi ke na be wogasi dzo na wo be etsi va le nutoa mea alo menye nenemae o lɔa? Mí agbagba ɖe sia ɖe dzem be míaxɔ wo ɖe ka dzi kple susu be woaɖe nume na mí ku ɖe wɔna ya ŋu. Enye nyateƒea? Alo mele mo be bubutɔ nɔtsukotsui exe fe ɖe ŋutɔea ŋua, ne mía axɔ numeɖeɖe tso habɔbɔewo ɖe ŋkɔ na be Voice of Avedakpa kple bubutɔ Patrick Kwame Ahiabu, ameyi nye Akatsi North nutoa ƒe Assemblymenɔlawo dzikpɔla, mía axɔ numeɖeɖe tso wo gbɔ me egɔme sem be wo edzedzem ɖe eka dzi nam, ke madzidzi oa, ma axɔ wo ɖe ka dzi be woa aɖe nume nam. Hello. Hello. Mele kuku mie ŋkɔ nye sem nyuia? Ŋkɔ sem ŋutɔ. Miawoe zɔ va Avenor TV. Yo. Yo. Akpe ma adui ɖe Aƒetɔ Godwin Ayesu gbɔ gbã be wòa aɖe nume na mí. Mí ese egɔme be Bubutɔ Peter Nɔtukotui ekpe ɖe ŋutɔa ŋu le etsi. Edzofe yi ke tsidɔwɔƒea ɖu le ŋutɔ me eyi wɔe be wo etso dzo ne ŋutɔ yi wɔe be etsinya va sesẽ na ŋutɔmetɔwoa eva kpe ɖe ŋutɔ ŋu exe efe ya yi ke wɔe be wogate ŋu etrɔ gbugbɔ tsi dzoa. Gake wò habɔbɔ yi nye Voice of Aveda kpea egbɔgblɔm fia be enya ma mele eme nenema o. Ẽ, Aƒetɔ Godwin Ayisu, míate ŋu axɔ numekɔkɔ tso gbɔwò aleke enya lea? Meɖe akpe na míaƒe akpe na míaƒe nyaselawo katã. Meɖe nu vi sia ke menya tso enya ŋuti koe nye be míaƒe bubutɔ Aƒetɔ Peter Nɔtu Kotuia ye nye míaƒe sewɔtakpekpemeyila le Aveɖakpa alo Akatinɔƒea katã me. Ke eyi wònye ɖakpa nye toxɔdua, ne enu wu mí abe ŋgɔgbe yi míawɔ na, woawo nye ŋutsua katã dzikpɔla. Ke Aveɖakpa ƒe etsi míexlẽna nye mechanized pipe-a, enye Ganidatɔwo ƒe se be alo se vevi ƒe dometɔ ɖeka. Yi wɔe be Ganidatɔwoa, woƒe se nye be etsia nye community-a tɔ. Ke boŋ assembly-a anye supervisor. Good. Etsia community-a nɔ zazãm ɣeyiɣi dzidzi abe tso ɣeyiɣi yiwo wotsia na abe eƒe wuiatɔ̃e nye yi. Ke nu yi míava nɔ kpɔkpɔm enye be le míaƒe manyamanya me abe dumevi yewo na, ɖeko va na míenya be woxo tsia le edumevi yiwo ke etsia ŋudɔ wɔma hekɔ ne district assembly. Nu yiwo katã me abe dziŋɔ me nyi na asieke sɔ na aƒe ɖakpa dua me nɔlawo katã megakpɔ tsi no nonom o. Eye míekpɔ nu yiwo katã dzi ma míenɔ togodzi dom ʋu kekekekea, nu yi míeva nɔ kekem ne ŋu koe nye be wona míenya be woɖu tsi fe. Etsi dzram wole kakaka ʋuu ewu ƒewo ƒe wuiatɔ̃ sɔŋ nye yi ɖee. Woɖu tsi fe aleke? Mekawoe gaxɔm? Me yiwo ke dɔ wɔm abe ƒe wuiatɔ̃ sɔŋ nye ya ɖee. Fika wole? Míeva nɔ nu me ƒom ʋu kekekeke hafi coronavirus nava va. Wona míenya be District Assembly xo tsia. Assembly mekae nye etsi ma ƒe gomekpɔla? Eye míebia DC in presence of our assembly member Honorable Patrick Kwame Ahiabu Aberakpa Litra area. Ena míenya nyuie ɖe be etsia District Assembly tɔwo sim wole. In presence of the District Chief Executive Honorable Amusu Prince Todoke. Enu yi wòna míenya nye be woƒe si ke me woda ga ɖoa, yi menya naneke tso eŋu o. Ke enu yiwo katã va trɔ ne mí. Ke le etsi ƒe gbãtɔ ɖuɖu gɔmea, mímekpɔ ga ɖe míaxe ƒe o ta. Míaƒe nɔvi ɖeka yi ke nye tiketi dzinɔla na amewo le primary si me le NDC tiketia dzia mea, ye nye Ɖɔkta Agumenu. Ye va xe etsi ƒe ya. Eye wòxe tsi ƒe ya hã, míekpɔe de dzesie be full payment wɔwɔ le ɣeyiɣi ma mea, wogatso ga dzi kpɔtɔ le districta mea. Míedo lifu kekeke hafi woɖe asi ga ŋu wònye full payment wova wɔ le assemblya mea. Hafi wogadze tsi zazã na mí tso ɣemaɣi kakakakaka. Ke lã ya, míegakpɔe le ɣeyiɣi didiwo me be etsi meganɔ dodom o. Nu yi ke míeva kpɔ de dzesie nye be eyi tsia menɔ dodom o, nu yi tututu nye kuxia, ame aɖeke meli ate agblɔe na mí nyuie o abe dumeviwo ene o. Ke mía abe Voice of Aƒeɖakpatɔwo enea, míeva wɔ numekuku eye míeyi ɖe ECG le denu. Ye míeva kpɔe de dzesi be etsi dɔwɔƒea eɖu kaɖi ƒe yi ke nye 1,170,000 75. 1,175. Enu yiwo nye gbalẽ míeva kpɔ da ɖe míaƒe tevia ye dziƒowo. Eye wò dziƒowo alekea? Fifia mímenya ame yi tutututu wòle be wòava xe fe ya ne mí o. Yo, Aƒetɔ Godwin, Aƒetɔ Godwin, to ŋku ɖe me nyemetso nya ŋu o loo. Mía ese gɔme nenema, ke mi gbɔgblɔm be menye yewoƒe eh, sewɔtakpekpe me lɔ la, eye kpe ɖe yewo ŋu o. Míedi be mía ase gɔme be ke ame kae kpe ɖe mia ŋu kpuie ɖe ko. Hafi míanɔ kpekpeɖeŋua mea, Ɖɔkta Agumenue nye ame yi ke va xɔ ne mí. Ɖɔkta Agumenue va nye ame yi xɔ ne mí xe ega ƒe akpa ɖe nye 40,000,000. Le ECG tɔwo ƒe se nu ele be nàxe full payment hafi woava tsi dzo no. Gake mía nɔvi ya ena be ƒo koko ne ECG tɔwo ye wova tsi dzoa ne mí. Ke edzoa va tsi vɔ hiã be míano etsia. Ye míeva kpɔ be edɔwɔnuwo katã yi le dɔwɔƒea mea, egblẽ. Efia be mía tɔwoe hã meto nyateƒe na mía ke o. Ke míaƒe boblododoa ye wɔe be míaƒe sewɔtakpekpemeyila, Aƒetɔ Peter Nɔtu Kotui, eva ŋlɔ gbalẽ heda ɖe District Assemblya me be. DC mele mía si o ta ame aɖeke meli yi ke ate sign gbalẽ ya ne mí o ta ye wogava ŋlɔ da ɖe page be míaƒe dɔwɔtakpekpe me yi le aƒeƒe ya. Yo. Míetsi gbalẽa yome hafi míeva kpɔ be lãkpa dam wole. Yo. Womexe fea o. Yo. Ke yi míegadee ɖe pagea. Eye míegadee ɖe pagea vɔ hafi woyi ɖe regional minister gbɔ hafi wòva endorse agbalẽ ya azɔ. Ke eyi wònye míaƒe nɔvi ya xe miliɔn blanea, ega dzi ɖe kpɔtɔ. Ke woaɖe ga ma me ako xe full payment le ECG. Ako part of the payment a ako wɔ maintenance. Gake wobe ega be yewoaxo ŋkɔ nyui ta full payment a katã ne yi ɖe ECG. Fifia wowɔ full payment a vɔ. Fifia míawo boŋ ECG gava ɖu fe le mía ŋu. Fifia si edɔmenyotɔwo ga dzim ne mí hafi míetsi dɔwɔƒea nuawo me dzram ɖo ye míeyi. Yo. Ke ɖe nèkpe ɖe mía ŋu loo alo ɖe mèkpe ɖe mía ŋu o? Yo, Aƒetɔ Godwin Ayisu, eɖe me na mí be, Akpe. Ẽ, wova exe fa yi ke ECG-tɔwo hã efe ɖum yewo ŋu. Ke ɖe mefia be miaƒe sewɔtakpeƒemenɔla eya kpe ɖe mia ŋu oa? Kpuie ɖe ko, ɣeyiɣi mele mía si o. Eye eyi wòkpe ɖe mía ŋua, kpekpeɖeŋu wòne mía ŋua, edze mía ŋu tututu gake mɔ yi dzi wòle be wòakpe ɖe mía ŋua, medze mía ŋu o. Because míegale crisis me kokoko. Yo. Akpe mayi ɖe Bubutɔ Patrick Kwame Ahiabu gbɔ. Ɛɛ, Bubutɔ, ɛɛ, leke nèkpɔ tso Aƒetɔ Godwin Ayisu ƒe numeɖeɖe ya ŋu abe ɛɛ, Assemblymenɔlawo dzikpɔla yi ke ate ŋu anya nu tso ɖoɖo yawo ŋu? Yo, akpe, miawoe le dɔ dzi. Yo. Ɛɛ, medo gbe na ame sia ame yi ke ne le Akatsi North ŋutɔ, vevietɔ ame yiwo ke ne le Avedakpa. Ɛɛ, medi be magblɔ be nya yiwo ke nɔvinyea gblɔa, akpa gãtɔwo mele eme o. Menye nenemae nuawo dzɔe nye ema o. Medi be magblɔ be The Voice of Avedakpa nyitɔ ko wòva dze eƒe ɣliwo dodo gɔme hã. Negbe wòƒo nya tso hafi wòdze ɣlia dodo gɔme. Magblɔ be Dakpa ƒe tsi ƒe kuxiawo dze gɔme le eƒe yi va yi 2021. Edze gɔme le fe le eyime ke Akatsi North District Assembly-a exɔ tsi ya le Water Board si le 2018. Kple susu be efe aɖe nɔ Akatsi North District Assembly kpakple Water Board dome. Gake ekpɔ be Water Board ŋutɔ erun under the District Assembly. Ale be nenye be mígbɔgblɔ be Davidatɔwo wɔe ta menye míawo tɔ alo woƒe asi mele eme o, mele eme nenema o. Akatsi North District Assembly-a ye nye body yi ke akpɔ gbɔ be wo manage tsia nyui ɖe. Ale be edze be míawɔ akɔnta hã le assembly-a kple community-a hã. Ta eyi ke assembly va xɔ tsia le water board tɔwo sia, enumake assembly-a kpɔtɔ ɖo another water board. Gake unfortunately, assembly-a meɖe asi le tsia ŋuti ne water board yeyea o. Ta wo ŋutɔ wova nɔ tsia ɖe anu hafi ye enu yi COVID va do go ko wova gblɔ be free water. Free water ko wova zã, eva wɔe be va se ɖe fifia yi míele fia, womexe fe ya ko dze be ne woxe ne dua alo ne woxe ne tsia ke mízã free ta, womexe fe ma o. Enya vovovowo nya ma ke ya mele wɔwɔ ba ŋkuɔ fia o. Ta magblɔ be edoƒea ƒe ɔfisa va dua alo etsia va du le edzo edzotɔwo ŋutia, eva dzɔ le ɣeyiɣi ya ke mee magblɔ be wobe mízã free water. Fine. Ke yi wòdzɔ nenema nu ke va dzɔe nye be le pumping station a, hafi ne woagblɔ be yewoava dze nuyawo gɔmea, Akatsi Nɔvi Assembly va kpɔ be nɔ etsia fia ko ɖoa, management problem le fu ɖem ne system a. Hello. Mele gbɔ o. Yena mi kpokploe. Assembly va wɔ recommendation be edze be sublet management ne private person ɖe. Gake susu be nɔ restore etsi ya. Gake do ŋgɔgbe ne ke ma, appeal aɖewo yi ɖe MP gbɔ be ne wòakpe ɖe mía ŋu. Hafi ne appeal ya nava yia, ɣemaɣi me ekpɔ be tsi nɔ dzadzam throughout the year ta etsi nɔ nyuie ale be amewo nɔ dzadzam. Tata mi ke me va nɔ sesem ayi ma edzi ƒe assembly nɔ ƒo ɖem. Ye woyɔ MP gblɔ nɛ be enu ya dzɔdzɔ vevie la gblɔ mía dzi ɖu ta ɖe míaƒe electricity bill la. Gbe ya ke gbe ke wowɔ request ne MP a gbe ma gbe ɖeka eye MP na agbalẽwo be ne wode ga le yiƒe MP's common fund me. Wode 13,632 Ghana cedis. Ne wokɔkɔ xe electricity bill ya. Ale be assembly ƒe ga release ya efollow na procedure. The new system ya ke wokɔ me ƒe ma nye GIFMIS system ma metsɔna abe ale yi ke nàdzi be gba ɖeka ko ga ne do gɔme le nenema o. Okay. Ema yi ma hafi mi va sɔ gbogbo tɔgbi Ghana me sɔ dɔ ase yi ke nye dufia ne ave ɖakpa. Eya ƒu be dɔkpa gumenu be nekpe ɖe yewo ŋu. Eya dɔkpa gumenu ba yewo va sɔ 4000 be ne wokɔ va kɔ si dua eye wova si dua vɔ. Request ya ko wɔ ne MP nye be pumping station a eɖu ƒe le ECG ŋu 12,132 Ghana cedis. Ta MP vɔ bo nɔ hafi ma va respond yɛ kata vɔ la. Electricity bill a ega dziƒo yi ge kata. Ena bobo no de ga 13,632 Ghana cedis le yiƒe account me. Ne wokɔkɔ abe xɔ electricity ƒe ƒea. Hafi mi va se wo be Dr. Gumenu va ke fe ya. Gake atina me le nu ƒom a, agbalẽ ɖe to meto teƒe ɖeke yi ɖe DC Assembly gbɔ be ame aɖeke va ke fe, ame aɖeke va ke electricity bill aɖeke o. Báwo le gbe be fe ya ke MP ega ke MP release nye 13,632 a. MP ba be woto gama wova pay electricity bill. Elabe ame aɖeke meto up le Assembly gbɔ. Akpe. Yo, Bubutɔ Patrick Kwame Ahiabu, e, ɣeyiɣie eva tsitre ɖe mía ŋu vie. Anyo be mía agayi dzi be kple susu be miaɖe ŋugbe na míawo ya gakea, ɣeyiɣi nyuietɔ ma míagagbugbɔ ami asia mi be mia ava aɖe ŋugbe na mi. Akpe na mi. Hafi madzo le gbɔwòa, medi be magblɔ be etsi dodom le Dakpa du me fifia. Gake capacity ya ƒe expect ma assembly le be nenye be yi fix system ma vɔ, etsi ma gbegbe na dogoa, etsi ma ɖe kpekpe assembly aza le process yiwo ke dzi wòato akpɔ gbɔ be tsia le stable a, wole dɔ wɔm le eŋu. Ok. Akpe. Aƒetɔ Godwin Owusu. Akpe. Ee, onya mamlɛ kpuie ko. Ee, meɖe kuku afi ya míele ɖuɖu sia. District Assembly kpekpeɖeŋu aɖeke mete ŋu kpɔ ne mí bubu be míaƒe dua míaƒe dzidɔwɔƒea me gbɔ ke negbe dea. Mía nɔvi nɔviwo katã le teƒea dukɔ me kple dua me kple le Ghana dukɔ mea, woawoe dɔ me nyo na mí hafi míele dɔwɔƒea me fifi lae. Assemblya kple dɔmetɔ yiwo ke nye Board of Directors kple fotowoa, eye wonye si tso ƒe wuiatɔ̃ aka va yia, toilet paper hã womena mí kpɔ va da asi ɖe egbea o. Akɔnta paper hã womena mí kpɔ va da asi ɖe egbea o. I will look class in girls. Yo, akpe. Akpe ɖe miaƒe numeɖeɖewo ta. O míaƒe nukpɔlawo, ema nye Bubutɔ Patrick Kwame Ahiabu yi ke nye Akatsi North eh, Assembly menɔlawo nunɔla hekpe ɖe Aƒetɔ Godwin Ayisu, ame ke nye agbalẽdzigblẽ na habɔbɔe ɖe ŋkɔ na wo ɖokui be Voice of Avedakpa eh, ƒe numeɖeɖe. Ke mia, miaƒe nukpɔlawo miawoe anye nyametsola nyuitɔwo, nenye be woƒe sewɔtakpeƒemenɔlae ekpe ɖe wo ŋu be etsi nya zu gbaɖegbenya na wo yi ke fifia wotsi kpɔm loo alo Ɖɔkta Donald Agumenu eya kpe ɖe wo ŋua, mia ŋutɔ mianye enyametsola nyuitɔwo. Ke le míaƒe nyadzɔdzɔ bubu mea, ẽ, su eƒe 20 ŋutsuvi aɖe yi ke woɖe ŋkɔ na be Alhassan Kosi dzi le Amfuega eyi ke wò edze agbagba eɖe eƒe 20 ŋutsuvi aɖe ƒe agbe ɖa le du aɖe yi woɖe ŋkɔ na be Aʋate to dzi eyi ke te ɖe Amfuega dua nua ta le DSP Efia Tenge, ame yi nye Amuga nutoa ƒe kpovitɔwo ƒe Egbeɖeƒea ƒe nyanuɖela ƒe nyanua, egblɔ be afɔku alo dzɔgbevɔ̃enyae dzɔ le kɔsiɖa ye nye dzinu ya ƒe ŋkeke evea gbe le eyi me. A ɖevi yi ke ko woɖe eƒe agbe ɖa, e, dada ena wònya be o nedze agbagba wɔ aɖa eɖokui ɖo eyi ke wòava atu ye le yeƒe fiase yi ke te ɖe woƒe aƒea ŋua, wòava ne yewoayi ɖe sɔleme yi ke nye gbemagbe anye kɔsiɖagbe ta. Ke le Bubutɔ alo DSP Efia Tenge ƒe nya nua, le eyi me ke ɖevi ya ewɔ vɔa, metu eʋua hafi yi ɖe dada gbɔ o. Le susu ya ta, dada gadze agbagba tro be ne yi ɖe aƒe me ne wòava atu ʋua hafi ne wòa agbɔ. Ke eyi ke ɖevia trɔ va ɖo aƒe mea, ede dzesi be Alhassan nɔ ye dada ƒe xɔ me hekɔ Eƒe ega homee nye sidi 100 hã ehe nye efi alo asi nu wòva tsɔ le xɔ me. Eya ta ɖevi ya gblɔ na Hassan be yeava awɔ nutsotso na ye dada be eva etsɔ asi nu le yewoƒe xɔ me. Ke Hassan edze agbagba be yeazi ɖevia dzi be mate ŋu ayi ava agblɔ nya na dada o ta elé ɖevia te ɖe anyi emia ve nɛ. Ke le venyamia me ne ɖevia, ɖevia va etrɔ megbe. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, ke eyi me ke ɖevia dada nɔ ɖevia dzɔm kaka eye ɖevia metrɔ gbɔa, Edze le via yome eye ke wòva aƒea mea, ede dzesii be ye vie eku ƒenyi eye wòdo ɣli yɔ kpeɖeŋutɔwo ale be wova kɔ ɖevia kɔ yi ɖe kɔdzi. Gake hafi woayi ɖo edɔyɔƒea mea, wo ena wonya be ɖevia etrɔ megbe xoxo. Ke le nya nua, hafi woakɔ ameyinugbea akɔ yi ɖe ekɔdzia, wònye avɔmeyɔe eya koe gaɖuna ame ta. Ahasan enɔ me hafi wo ekɔ ɖevia kɔ de ʋu eye hã nɔ fafalawo dome. Eyata ame aɖeke mete ŋu bu nazã ɖe eŋu be eyae ɖe ɖevia ƒe agbe ɖa o. Ke le dzinua ƒe ŋkeke etɔ̃gbea, kpovitɔwo xɔ nutsotso eyi ke de dzesii be Alhassan ƒe asi le ɖevia ƒe megbetrɔtrɔ me, ale be kpovitɔwo va dze agbagba he eku asi kpe me nɛ. Ke le gbebiabia Alhassan mea, exɔe de eme be eye nye ame yi ke eɖe ɖevia ƒe agbe ɖa, elabe eyime ke yenɔ asinu tsɔm le dada ƒe xɔ nua exɔ mea, edze agbagba be yeava awɔ nutsotso na dada eyi ke de dzesii be nenye be nutsotsoa do ɖe gota, anye kuxi na ye alo asi asu ye dzi ta ye emia ve na ɖevie ale be wò etrɔ megbe. Ke Alhassan le kpovitɔwo ƒe asime fifia le Amfrega hena nugɔmekuku eye madzidzi oa, woa akplɔe akɔ yi ɖe ʋɔnu. Ale ke ʋɔnu ayi hã Avenɔ TV míahe vɛ na míaƒe nukpɔlawo. Ke le míaƒe nyadzɔdzɔ bubu mea, Aƒetɔ Richard Kɔmla Alɔdzi, amee nye NDC dunyahehea yi ke le xɔxɔe ŋutɔ ma ƒe nyanuɖelawo dometɔ ɖeka, edo ŋu ɖe bubutɔ John Peter Amewu, amee nye xɔxɔe ŋutɔa ƒe sewɔtakpeƒemenɔla gbɔ be wòaɖe kuku na xɔxɔe ŋutɔa me tɔwo elabe eda ƒu le eƒe ŋugbe yi ke ko wòdo na woa. Eda ƒu le ŋugbedodoa dzi. Eɖe eme be yede dzesii be habɔbɔ aɖe yi ke ɖe ŋkɔ na wo ɖokui be Be Bold wo edze agbagba be yewoaɖu eƒe ɖeka ƒe azã na Bubutɔ John Peter Amewu ƒe zia dzi nɔnɔ eye wòɖe eme be eƒe ɖeka ƒe azãɖuɖua menye eyae hiã le yewoƒe ŋutɔ me o ke boŋ ehiã vevie be Bubutɔ John Peter Amewu nava aɖe kuku na eƒe ŋutɔmetɔwo elabe ŋugbe yi ke eya vevietɔ kple eƒe NPP dunya gblɔhawo do na ŋutɔmetɔa wo eda ƒu le woƒe ŋugbedodoa dzi. Efo kɔmla yi ke woga yɔna ne Aƒetɔ Richard Alɔdzia, eɖe eme be le eyime ke woa ava da akɔ le ƒe 2020 mea, Bubutɔ Peter Amewu dze agbagba tsa le ŋutɔ ƒe kɔƒekɔƒewo me eye wòdo ŋugbe geɖe. Ŋugbe yi ke wòdo yi nye nyanyuitsi kɔ ɖe adzowo dzi ƒe ŋugbe yi ke wòdo eyi ke ame sia ame le mɔkpɔkpɔ me be o, nenye be ŋugbedodoea alo yewoda akɔ nɛ wòɖu dzia, yewo hã yewoaɖuɖɔ anyitsi ya ɖa. Ŋugbedodo mawo ƒe ɖeke meva eme o. Ebe ŋugbedodoa ƒe ɖewoe nye be nenye be yeɖu dzia, ŋutɔ ƒe ƒome ɖesiaɖe, ame aɖe kokoko akpɔ dɔ le ƒome ma me anɔ wɔwɔm akɔ nɔ ƒomea dzi kpɔm. Nenema ke wògaɖe eme hã be emɔ ɖe yi ke le du yi ke nye segbede me eye nye teƒe yi ke eʋu aɖeke meyina oa, ye hã yeakpɔ mɔ mawo katã gbɔ na wo wòawu hafi woada akɔ gɔ̃ hã. Nenema ke wògblɔ be yewo woƒe abɔƒoƒe yi ke le xɔxɔe ŋutɔ me hã yeawu nu na wo eye eʋli ŋutɔa ƒe sukunyawo yeakpɔ gbɔ na wo atu titina suku yi ke anya kpɔ le gbegbe na wo. Gake yede dzesii be wɔna yewo ɖeke meyi dzi le ŋutɔa me o. Eya ta enye dadaƒu le eƒe wɔna alo ŋugbedodowo me. Ke ne míaƒe nyaselawo ƒe ŋku anɔ dzia, Bubutɔ John Peter Amewu eyae nye ame gbãtɔ yi ke ko ete ŋu exo sewɔtakpeƒemenɔlawo ƒe zia le xɔxɔe ŋutɔ me na NPP dunyahehea le eƒe 2020 ƒe akɔdada me. Ke ma adze agbagba be ma axɔ NDC dunyahehea ƒe nyanuɖelawo dometɔ ɖekaɖeka dzi. Nenema ke nye amewo ko nye Be Bold habɔbɔ eyi ke wo edze agbagba wɔ ɖoɖo be yewoa aɖu eƒe ɖeka ƒe azã ya. Ma axɔ wo ɖeka dzi woaɖe nu me na mi ku ɖe wɔna ya ŋuti. Ɖe wònyo be woaɖu eƒe ɖeka ƒe azã? Eye ɖe ŋukpe ye ŋugbedodoewo do ɖe nyateƒe wònye be Bubutɔ John Peter Amewu eda le eƒe ŋugbedodowo dzia? Mese egɔme be ee. Aƒetɔ Richard Amaglo, ame yi ke nye ame yiwo ke nye Be Bold habɔbɔ yi ke ewɔ ɖoɖo be yewoaɖu azã ya ne bubutɔ. John Peter Amewu nye ƒe ɖeka zã ele ka dzi na nenema ke nye Rev. Doctor Stephen Wɔwui Tete ame yi hã nye NDC dunyaheha yi ke le xɔxɔe ŋutɔ mea eƒe nyanuɖela xoxoa eye wòganye zimenɔla ne habɔbɔ yi ke ko ekpɔ discipline alo woƒe hehexɔnyawo dzi le dunyaheha mea, wòganye woƒe zimenɔla. Me ese gɔme be wole eka dzi na be woaɖe nu me na mí ku ɖe eƒe ɖeka zãya ɖuɖu ƒe wɔnawo ŋu, enye wɔna yi ke hiã alo mehiã o hã, mía asi tsɔ wo gbɔ. Rev. Doctor Stephen Wɔwui Tete me edo wozɔ na wo va Avenɔ TV. Yo, meda akpe na wò. Yo, be. Aƒetɔ Richard Amaglo wo ale ka dzi na ma? Ok, mele ka dzi. Miawoe zɔ. Yo, akpe. Aƒemetɔwo. Wodɔ ɖeviwo. Efɔ nyui ɖe. Akpe, miawoe le dɔ dzi kakaka. Yo, ma adze gɔme kple Aƒetɔ Richard Amaglo. Míese gɔme be habɔbɔ yi ke mieɖe ŋkɔ ɖe mia ɖokui be Be Bold habɔbɔa, míede dzesii be o. Bubutɔ John Peter Amewu ƒe ƒe ɖeka xɔxɔ ya, ele be yewoaɖu azã ado dzidzɔ ɖe eŋuti elabe eƒe ɖeka ƒe mɔzɔzɔa menye nu vi wònye o. Gake mí egɔme sem be Bubutɔ John Peter Amewu do ŋugbe geɖewo le nutoa me eyi ke ŋugbedodo mɔa mewɔ ɖe wo dzi o, eda ƒu. Ke ɖe wòhiã be miava nɔ azã ɖum le ɣeyiɣiwo ma? Leke nèkpɔ tso nya ya ŋu? Yo, akpe. Ɛɛ, ɛɛ, mado gbe na avenɔ nutometɔwo katã le Akatsi nutoa me. Woawoe le dɔ dzi. Yeah. Ke, ɛɛ, míawoe nye Bibo team. Bibo team ya, ne be yeagblɔea, mídzɔ tso NDC me. Okay. Eye míenye branch executives wo kple constituency executives wo. Yiwo ke form group ya. Ke group ya ƒe fɔmi ma menye ɖeko míetso ko míkpɔ be ame ɖe va yina alo ame ɖe va dua me ko ya míkplɔe ɖo. Gake míekpɔ be Honourable John Peter Amewua mekpɔ va ɖo zia dzi abe MP ene o. Gake edɔ yiwo wòkɔ de tome dze wɔwɔ ma, nyemeka ɖe edzi be tso time ma ke mídze Vote wɔ 92 ma yi ke MP wo nɔ mía si tso 92 kaka va ɖo John Peter Amewu be time ma. Ne wokɔ wo pete be dɔ ƒoƒu kura nye mekpɔe o. Ta mía pete youth geɖe le gbɔ me wokpɔe be ah Hɔxoe tsi, Hɔxoe nye district tsitsi aɖe yi ke li xoxoxo gake me eh development yɔ kpɔm o, me gbɔgbe yi dɔ yɔ kpɔm o. Yi ke ame aɖe va Medze ŋkeke menɔ government ame ŋkeke neni o gake mi o tɔ ŋɖe vea anyo be enye ame ɖe yike miakɔ edɔ de ya hã si ne ya hã na yi miakpɔ be ɖe ebe yiyi kple ame xoxoawo be yiyi ɖe vovototo kae nanɔ me ta eyi wòva yi fia woagblɔe be eƒe ɖeka koe ya. Ye wòva yi ɖe parliament. Ke eye wòyi parliament ƒe ɖeka ya fia, míawo ame yiwo nye Bible team, míkpɔe be ega nu ɖeka eve aɖewo wɔm yi ke magblɔe be mewɔ ŋkeke nene le parliament aɖeke o. Elabe ame yiwo katã yi va yia, woyi abe zi eve zi eve ƒe enyi ƒe enyi. Gake ne èkpɔ woƒe dɔwɔnawoa, Nyateƒe menye naneke yi ke na agblɔ o. Gake mía nɔvi John Peter Mowua, nyateƒe nyateƒe agbagba dzem wobe nu nyui wɔla be ta metsina be o. Metsina ba me kura o. Eye na be míawo blibo si ma míkpɔe be ao. Eƒe ɖeka ya pɛ wòyi ɖe sewɔtakpeƒea ma. Nu ɖeka ve ɖo wògade toma, míkpɔe be o metsi le parliament o gake Edze nane gɔme yi ke kaka ƒe enea nava va wu nua menye nu vi kpɔ ge xɔxɔetɔwo gbɔna o. Yi na be mi be ao na anyi nɔ ge ya do dzidzɔ ɖe ame yi ke mewɔna nuteƒe dzi o. Ame yi wònya le agbe, wònya le nuteƒe wɔm koa, edze be míado dzidzɔ ɖe wo, ado ŋusẽe, ana wòanya be o. Ame ɖewo kpɔ eƒe nuteƒewɔwɔ yi na be míkɔ azã la kɔ de tome yi míɖu. Akpe. Akpe. Mayi ɖe Rev. Doctor Stephen Wɔwui Tete gbɔ. Ɛɛ, abe NDC dunyaheha ƒe, ɛɛ, ewo hã eno woƒe nyaɖeɖe alo woƒe nuɖewo ŋu tsã va yi wonya me ke kpɔ dzi. Madzi be na ade dzesi, ɛɛ, enya yi ke Aƒetɔ Alɔdzi gblɔ be, ɛ, ɛɛ, leke wòle. Enye nyateƒe be Bubutɔ John Peter Mewu eda eƒu le eƒe ŋugbedodowo dzi na xɔxɔe ŋutɔ me tɔwoa? Yo, meda akpe na Avenɔ TV toɖolawo kple dɔwɔlawo katã be mina mɔnukpɔkpɔ. Akpe na mi miawoe le dɔ nyuiwo wɔm. Magblɔ be Be Bold team alo Be Bold Association ƒe wɔna yi wode tome na Honourable John Peter Mewua. Mexɔ se be enye ame ɖewo ƒe choice alo decision be yewoa ade bubu tɔxɛ na Honourable John Peter Amewu. Eye nye mexɔ se be enye enu gbegblẽ ɖeke o. Ga esime ke wònye wo ame ɖewo ƒe decision. Gake ne èlé ŋku ɖe nɔnɔmea ŋuti taɖodzinu yi tutu tae wode wodi be woade bubu tɔxɛ ma eŋua, mexɔ se be taɖodzinua wode ŋu. Enu yi tae megblɔ be wode ŋue nye be ne èlé ŋku ɖe wɔna ŋutɔ ŋuti le yi ke wɔna kɔ yi dzi etsɔ le hɔhɔe afi ekpɔtɔ Getting Park-a, ele be wɔna nekɔ mo yi ku ɖe ame yi ke ƒomeviwo wole wɔna la wɔm na ta. Gake ne yi ke wɔna la alo taɖodzinua da ƒu ta, akpɔ be ame yiwo ke wòle be ne wode ha ɖe wɔna ŋuti kple ame yiwo ke wòle be ne wova kpɔ wɔna teƒea, meƒo dze abe ale yi ke wòle be nenɔ ene o. Ema ɖeɖe efia be wɔna eda ƒu. Gake ɖe taɖodzinua be o, mía ame ɖewo mí be míawoe nye the bold. Míekpɔ be NDC mete wɔ nuteƒe le xɔxɔe o. Ɖe susu ma ta, John Peter Mewu ƒe wɔna enye nu yi ke edo dzi ƒo na yewo, yewoxɔe se be ate ŋu ava kpɔ nu ɖewo tɔgbiwo ta yewoade megbe nɛ ado dzidzɔ ɖe eŋua, enye woƒe didi gake taɖodzinua ede ŋu. Nu yi ta megblɔ nenema nye be in the history of politics le xɔxɔe nuto me, Honourable Dennis Adiku Helu yi ɖeka koe nye ame yi ke kpɔ ministerial position le government me kpɔ. Yi ke position ma ke wòkpɔa, enye deputy, menye substantive minister ye wònye o. Gake ne èlé ŋku ɖe eŋutia, enya be John Peter Mewua enye ame ɖe yi ke kpɔ DC position le xɔxɔe nyawo hã me aɖakuƒɔ eye wòyi dzi va kpɔ MCE position le xɔxɔe. Eye in this new government-a, from the regional chairmanship position, from DC to regional chairmanship position-a, position ke wòva kpɔ le Akufo-Addo government ya ma ye nye Minister of Land, substantive ministerial position yi ke wòzã eƒe position abe minister evi dukɔmevi egbivi dzidzi tso xɔxɔe eye wòkɔ influence amewo eye nenema ke wòyi dzi agakpɔ the Minister of Energy position. So fifia ame yiwo katã yi ke mía nɔvi yiwo ke nye NDC tɔwoa ne lé ŋku ɖe woƒe position yiwo ke wokpɔ le NDC me le political governance me le xɔxɔea, MP position ko wokpɔ and John Peter Mewua ekpɔ ministerial position wɔme eve. Ne lé ŋku ɖe dunyaheha ŋua, ministers kple MP a woƒe dɔwɔnawoa woto vovo. Ta John Peter Mewua eva ƒe position as a minister kɔ wɔ dɔ ɖeka zi ɖewo eye dɔ yiwo ke wòwɔa, magblɔ be eyi ke tunu wòate ŋu awɔ ye wòwɔ elabe ame meva be yeava wɔ wo katã o. Eyi ke ame wò hã Mawu na wò ŋutete be nàte ŋu awɔa, ewɔe. Míƒo abɔta nɛ. Gake mate ŋu akpɔ eƒe position asɔ compare kple ame yiwo ke nye MP, MP, MPs wo le NDC me o. Mawu ƒe amenuvevea, ekpɔ eƒe ministerial position kɔ influence tɔwo eye woxɔe se be nenye be yeava zu MP na xɔxɔea, ate ŋu awɔ nuteƒe. Eye aɖa eto mɔ nyui nu o, eto mɔ gbegblẽ nu o, egbea ye nye minister, ye nye MP, eye wòganye Minister of Railways. Ekpɔ two big portfolios le dunyaheha ya me. Gake one year solid yi ke wòle position-a, Magblɔ be eyi ke wòto nɔ ministerial position heto zã ɖa position kɔ influence be ne yi va zu MP. Ŋugbe yiwo katã wòdoa, eye wòzu MP for one year, eda ƒu ŋugbedodoa viɖewo. Yo, akpe. Akpe mi ese egɔme meda akpe na mi kaka nyuie edo gbe na xɔxɔetɔwo. Ayo, ɖe megbe ma va yi edzi na mi hafi gakea. Ee, ɖe ɣeyiɣi ta míegatrɔtrɔ be agayɔ mi le ɣeyiɣi nyuitɔ dzi. Akpe, ke le nya me ko ɖe eda ƒu loo. Hello. Akpe, akpe. Hello. Aƒetɔ Richard Amaglo le ɣeyiɣi nyuitɔ dzia, megatrɔtrɔ be ayɔ mi be miaɖe nu na Avenɔ TV nukpɔlawo. Eyo, meɖe kuku hafi maɖe asi ka ŋuti ɖi. Meɖe kuku nya vi aɖe koe le asinye makɔ da ɖe mia gbɔ. Yo, na mi kpokploe. Enya la koe nye be ɖe mía nɔvi Honorable John Peter Amewua, NDC tɔwo, míatɔwo, míatɔwo míɖo míatɔwo ɖe parliament xoxoxo zã, míɖo wo ɖa zã. Gake meva vi kpɔe be míme ame nyuitɔwo ɖom ɖa parliament o. Eye na be wome ministerial post-awo hã kpɔm o. Gake míaƒo John Peter Amewua, eva dodo hehea. Ye na be wokɔ teƒe mɔ kɔ enam wo dɔ wɔm me. Akpe. Ta enu ma ye na be mi le megbe nɛ. Akpe kaka. Akpe mi do gbe na Mawu tɔ. Míaƒe nukpɔlawo ema nye Rev. Doctor Stephen Wɔwui Tete, ame yi ke enye NDC dunyaheha yi ke le exɔxɔea ƒe nyanuɖelawo dzikpɔlawo dometɔ ɖeka xoxoa yi ke va yi gake fifia eganye zimenɔla na Habɔbɔ yi ke kpɔ tohehenyawo dzi le NDC dunyahexea me le xɔxɔe ŋutɔ me. Nenema kee nye Aƒetɔ Richard Amaglo, ame yi ke nye Billboard habɔbɔ ƒe nunɔla yiwo ke ko ede agbagba de azã ƒe ɖeka zãtome na Bubutɔ John Peter Amewu be yewode dzesi eƒe nuteƒewɔwɔ gake NDC ƒe nyanuɖelawo hã be yewokpɔ be Bubutɔ John Peter Amewua eda ƒu yi ke wòhiã be wòa aɖe kuku na eƒe ŋutɔŋutɔwo. Mi nya dzɔdzɔea kplɔ ge ɖo, ale yi ke wòle numeɖeɖewo ke li hã, mi yi katã he ge vi na mi, yo míaƒe nukpɔlawo. Eyae me kɔ wu amugã ŋutɔa ƒe nya dzɔdzɔwo nu. Ŋkɔnye nye Beauty Agbedzige Sewɔnu. Míaxɔ dometsotso kpui aɖe, nenye be míetrɔ gbɔa, asitsanyawo ava aɖo mía gbɔ. Míaƒe nukpɔlawo medo wozɔ na ve míaƒe egbeŋkekea ƒe ewɔnawo me. Ke nyadzɔdzɔ yiwo ke mahe vɛ na miawo nye asime enyadzɔdzɔwo. Ke le egbe ƒe asime nyadzɔdzɔwo ƒe etanyawo egomea, koko gbatetsɔlawo tu afɔkpo. Ega yi ke nye pesua blave ko da ɖe woƒe agbatetsɔgawo dzia, wotu afɔkpo enenem ƒe ega ya. Ke Ghana dukɔ kplɔla Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɖe eme ne Ghana dukɔ emeviwo katã be eƒe 2022 ya anye ƒe yi ke Ghana ƒe eganyawoa wo atsɔ afɔ nyuie ɖe. Míaƒe nukpɔla eya kple bubuwo mate ƒo ƒu eye mahe wo vɛ na mi le egbetɔ me. Ke míage ɖe enyadzɔdzɔ me na mi etsitotsito. Ne míaƒe nukpɔlawo ƒe ŋku anɔ edzi le kɔsiɖa yi ke me míde megbe va yia, Ame yiwo ke nye koko gbatetsɔlawo le Ghana dukɔ me godoa, woda woƒe edɔwɔnuwo ɖe anyi le eyime ke woɖi ɖe ego be ega yi ke nye pesua 79 yi ke yewoxɔna nenye be yewotsɔ koko bag ɖeka, ega ya menyo na yewo o. Eya ta yewoda yewoƒe dɔwɔnuwo ɖi eye yewobia tso edɔnunɔƒe yi ke kpɔa koko egble edenyawo dzia woada ɖe yewoƒe agbatetsɔ egawo edzi na ye. Ke le nu lé ɖe anyiwo nua, Dɔnunɔƒe yi ke kpɔa koko nyawo dzi le Ghana dukɔ mea, woɖe eme be yewoda pesua 20 ɖe pesua 95 yi ke yewoxena ne nenem ƒe koko gbatetsɔla yawoa, yewoda pesua 20 ɖe woƒe egawo dzi na wo. Ke le enya nua, le woƒe takpekpe yi ke wowɔ le Tema nutoa mea, woɖe eme be ega yi ke nye pesua 20 woda ɖe yewoƒe egawo dzia, menyo na yewo eyata Yewogale biabia tso dziɖuɖua si kokoko be woawɔ nane ku ɖe yewoƒe enuwo ŋu ne yewo ne menyoa, yewoƒe asiɖeɖe le edɔwɔnu yiwo ke yewoda ɖi tso xoxoa edzi ko wòagakpɔtɔ anɔ yiyi le Ghana dukɔ me. Ke le enyanua woɖe eme be ame yiwo ke nye eƒe xexlẽme nye 5000 sɔŋ, woawoe nye ame yiwo ke nye kokogbatetsɔlawo le Ghana dukɔ. dukɔ me bli godoo. Ke le aƒetɔ yi ke nye zimenɔla ne koko dɔwɔƒea yi ke woɖe ŋkɔ na be Aƒetɔ Abo Biga Raymond Atinga ye nye ame yi ke ɖe eme be le yewoƒe etakpekpea mea, yewode asi nanewo dzi be nenye be Ghana dziɖuɖua mete ŋu lé ŋku ɖe yewoƒe dɔwɔnawo ŋu na yewoa, ke yewo ame yiwo ke kpɔna agbatetsɔnyawo dzi le koko egblea mea, yewo hã yewoƒe dɔwɔnuwoa, yewole eda ge ɖi eya ta dziɖuɖua nekpɔ egbɔ ne wòalé ŋku ɖe yewoƒe ewɔnawo nu na eyewo. Ke la dukɔkplɔla Nana Addo Dankwa Akufo Addo do ɖe Georgia gbɔ eye wòɖe eme na Ghana dukɔmeviwo katã be to eƒe yiwo ke nye ƒe 4 kple 5 yiwo ke neva yia, Ghana dukɔmeviwo nye ame yiwo ke nye nɔ veve sem be Ghana dukɔ me le sesẽ na eyewo. Eɖe eme be le ƒe 2020 yi ke mido megbe va yia, ye coronavirus va ge ɖe Ghana dukɔ me yi ke wɔe be Enuwo dze tɔtɔtɔ tso eganya ƒe akpawo dzi. Ke le ƒe 2021 ya ke hã va yi fia, ɖe aleke coronavirus ƒe wɔnawo va do agbogbo ɖe edzia? Ewɔe be Ghana dukɔ ƒe ganyawoa mete ŋu le ete vie ete nu o. Ke ɖe aleke Ghana dukɔmeviwo nɔ aƒa dom nɔ eɣli dom be ao, enuwo ƒe asiwo le edzi yim le eyime ke woda ɖe emɔmemi ƒe enyawo dzi. Nenema ke nuɖuɖuwo ƒe asiwo hã wole edzi yim le Ghana dukɔ mea? Ye Ghana dukɔkplɔla Nana Addo Dankwa Akufo Addo gava do eye wòɖe eme na Ghana dukɔmeviwo be ɖe aleke coronavirus gblẽ enu le Ghana dukɔ ŋu geɖe ta ye wɔe be nenem ƒe ewɔnawo yi edzi. Le eƒe nya nua, eɖe eme be menye Ghana dukɔ ɖeɖe nu koe coronavirus egblẽ nu le yi ke wɔe be eganyawo le sesẽm o, ke xexea godoa enue nenem ƒe coronavirus ya gblẽ le yi ke woƒe eganyawo hã womele ete vi ete nu ta menye Ghana dukɔ ɖi ɖe Ghana dukɔmeviwo gbɔ be woagbɔ adzi ɖi eye woƒe edziwo nedze eme elabe eƒe 2022 ke me mídze fifi la ya Ghana ƒe eganyawoa woanɔ ete vi ete nu. Dɔnunɔƒe yi ke kpɔa enyawo dzi yi ke woɖe ŋkɔ na be go be le ɖoɖo yi ke yewode etome be dumevi ɖe atrɔ ŋlɔ ŋkɔ kple eƒe sim card alo sim card registration ƒe ewɔnawo yi ke le edzi yim le Ghana dukɔ mea, woɖui ɖe Ghana dukɔmeviwo gbɔ be le ema dzidzi ma wɔna yawoa woayi dzi le dutoƒo alo teƒe yiwo ke edumeviwo te ŋu ƒona ƒu ɖo koa, yewole nenem ƒe wɔna ya wɔ ge le woƒe ƒuƒoƒowo katã. Woɖe eme be le eyime ke teƒe yiwo ke nye teƒe ɖeka eve le nuto aɖewo me yi ke nenem ƒe sim card registration le edzi yim la, Le teƒea ƒe egbɔ masɔmasɔ ta ewɔe be dukɔmeviwo ƒe agbɔsɔsɔ ɖe teƒea ele wɔm be ame ɖewo hã ne enu ka womete yina ɖe woƒe edɔwo me o ɖe nenem ƒe sim card registration ƒe wɔna yawo ta. Le enyanua wodo va eɖe eme be le ema dzidzi ma yewo dodo ge ɖe ablɔdzi le eyime ke eʋuɖoƒewo kple sɔlehawo me Nenema ke teƒe yiwo ke amegbetɔ ƒomewo gbe nya ƒona ƒu ɖo koa, yewoaɖo nenem ƒe sim card registration center alo dɔwɔƒe ya ɖe nenem ƒe teƒe mawo kple susu be woawɔ nenem ƒe sim card registration ne Ghana dukɔmeviwo ebɔbɔe be woawo hã woate ŋu awɔ woƒe wɔnawo katã le ŋuti. Ame yi ke ƒoa asi na ade ƒe habɔbɔ ya nua, edo va eɖi ɖe ego na Ghana dukɔmeviwo be nenye be woyi ɖe woƒe Ghana card wo wɔƒea, wonekpɔ gbɔ be Womagaxe efe ne ame aɖeke o. Tome le ƒe yiwo ke ene va yi me. Ke le ma dzidzi ma, wogava ɖo nenem ƒe Ghana Card wɔƒe ya ɖe nuto eɖe sia ɖe me. Ke nuléɖeanyiwo ɖi ɖe ego be amewo le enaza bum be dɔwɔla yiwo ke le dɔ wɔm le Ghana Card wɔƒe ya woa, wonye ame aɖe yiwo ke le ega xɔm le dumeviwo si hafi le nenem ƒe agbalẽvi ya wɔm na wo. Ke dɔnunɔƒea va de etame kpɔ ye dɔnunɔla ame aɖe alo dumevi aɖe yi be yeava wɔ nenem ƒe Ghana Card ya eye dɔwɔƒe alo dɔnunɔla aɖe bia egae be wòaxe nɛ hafi wòawɔ nenem ƒe agbalẽvi ya wòana nutsotso eye. Ke le míaƒe asinya dzɔdzɔwo me akea, egbe dzo ƒe asi yiwo ke le ɖiɖiwoe nye xɔxɔe, aveyime, Kisifli, Labolabo, Wui, Nkwanta, Ahamanfo, Mafikumasi kple Ketekratsi. Ke etsɔ blaɖa siwo ke le eɖiɖi gewoe nye Aveɖakpa, Akatsi, Kpedze, Exi, Deŋu kple Amfɔegã. Míaƒe nukpɔlawo, mede akpe na mi be miwɔ ɖeka kplim le miaƒe asime enyadzɔdzɔwo me. Ke nye ame yi ke enɔ mia gbɔ he wo katã vɛ ne mia. Ŋkɔnye nye Emmanuel Kuɖeka. Minɔ mia gbɔ míaxɔ dometsotso kpɔe ɖe nenye be mitrɔ gbɔ nye dɔwɔhati Timothy ava yi edzi na mi. Medo gbe tɔxɛ na mi, míaƒe nukpɔla veviwo zɔ va Avenɔ TV egbe ŋkekea ƒe nyadzɔdzɔ wɔnawo dzi. Gamea de be nyadzɔdzɔ ɖeka eve aɖe yiwo ke neke mía si tso gbetadukɔ ɖewo me na mia, woɖo mia míaƒe nukpɔla veviwo hã gbɔ. Ke le tanyawo gomea, Motokulawo ƒe habɔbɔ ɖe yi ke ne le Nigeria dukɔ me yi ke da ŋkɔ ɖe wo ɖokuiwo dzi be Pandit. Nigeria dukɔ buna zã be wonye nuvɔ alo nugbegblẽwɔlawo ke boŋ womenye motokulawo ƒe habɔbɔ o. Le go bubu mea, eŋufɔku aɖe yi ke ne dzɔ le New York dukɔ mea, numekukuwo ɖi fia be ame 90 sɔŋ to eme bu woƒe agbe. Nenema ke ame 32 le dɔnɔkɔdzi alo dɔyɔƒe yi ke woƒe agbewo le xaxa me vevie ɖe ŋutɔ. Sodza dɔwɔla xɔ dzidzɔ ɖe yi ke ɖoe vevie be yeade ye srɔ̃ gbɔ yi ke wɔ do dzidzɔ ne nyɔnuwo abe nyɔnuwo nase vivi le eɖokui me wòakpɔe be ya eye ye srɔ̃e de egbɔ vavã. Eno tike aɖe hena esrɔ̃ gbɔ dede yi ke le tike ma nono mea, ebu eƒe agbe. Eya kple bubu geɖewoe mahe vɛ na mi le Avenor TV ƒe nukpɔmɔ̃wo dzi. Ŋkɔnyee nye Sedem Timothy Hamilton. Azɔ míage ɖe enyaa me tsitotsito azɔ. Motokulawo ƒe habɔbɔ yi ke le Nigeria dukɔ me woda ŋkɔ ɖe wo ɖokuiwo dzi be Pandit. Enumekukuwo ɖi fia be nenem ƒe motokulawo ƒe habɔbɔ ya woɖui wo ɖokuiwo dzi yi ke enɔ nugbegblẽ wɔm le Nigeria dukɔ me. Le dumevi aɖewo ƒe nyamekuku nua, woɖi gblɔ be nenem ƒe motokulawo ƒe habɔbɔ alo Pandit ya wonye ame yiwo ke ko woda ŋkɔ ɖe wo ɖokuiwo dzi be yewonye motokula vɔ enu bubu geɖewoe wonɔ wɔwɔm. Woléna dumeviwo yi ke Eva te ɖe xɔtsitsixɔ goglo ɖewo kura hã woxɔna woƒe agbe le wo si. Ke le nya nua, nenem ƒe motokula yiwo wodo ɖe Nigeria ƒe ablɔwo dzi le eme ke woɖi gblɔ ne dua dza be yewoe nye motokuvi yiwo ke gbagba dzem be agbe nadze agbe dzi ne yewo ta. Yewo ya yemenye nugbegblẽwɔla le Nigeria dukɔ me ke boŋ ale ke ko yeawɔ hafi yewoƒe asi nade etsi dzodzo mea ye wɔmee yewole susu ma tee yewoƒo ƒui abe ame ɖekawo ene heƒle moto na yewo ɖokuiwo tsɔ nɔ edɔ wɔmee le Nigeria dukɔ me. Vɔ le nyaa nua, eva dzedzem ƒã abe nenem ƒe dodoɖeablɔdzi ko wowɔ heva ɖi na dua dzeanyi be yewonye motokulawo o, emetsonuwo meva dzedzem o. Ke boŋ agbenɔnɔ vlo alo nu bubu saga yi wɔm nenem ƒe habɔbɔ yi ke woda ŋkɔ ɖe wo ɖokui dzi be Pandit le. Ke le enyaa nua, ame yi ke ne ƒoa nu ɖe Human Humanitarian Affairs Minister ŋu, Aƒenɔ Sadiya ɖi gblɔ be nenem ƒe habɔbɔ ya nye habɔbɔ yi ke tso gɔmedzedzea yewokpɔe be wonye dumeviwo nuteƒe aɖewo yi ke ko womedia nya le wo ɖokui ŋu o. Gake fifia enumekukuwo va dzedzem abe nenem ƒe habɔbɔ ya wonye ame yiwo ke ko va zu adzoblasuwo ɖe Nigeria kpɔdomee yi ke le nu gblẽm le dumeviwo ŋu. Aƒenɔ Sadiya yi dzi ɖi gblɔ be Le eme ke ko nenem ƒe habɔbɔ ya, ame dotsume abe ame 300 alo 300 eyi ke ge ɖe Nigeria dukɔ ƒe akpa aɖewo abe edu woame asieke sɔŋ me enea, enumekukuwo ɖi fia be woɖe etu ɖe dumevi aɖewo ŋu. Dumevi abe 200 sɔŋe bu woƒe agbe to nenem ƒe motoku habɔbɔ ya alo Pandits habɔbɔ ya me. Le eme ke ko Pandits habɔbɔ ya ƒe ame 300 do ɖe ablɔ dzi ame 200,000 ye bu woƒe agbe to nenem ƒe etu yi ke ko wodo heva da le ablɔ dzi yi ke enumekukuwo ɖi fia be wokplɔ ame aɖewo hã eva yi sika yi ke le eme ke ne nu ƒom fia womenya afi yi ke ame aɖewo le o. Efia be wole Pandit habɔbɔa ya tɔwo ƒe asi me. Nigeria dukɔkplɔla Aƒetɔ Buhari ɖi gblɔ be yegbagba ɖe sia ɖe dze ge akpɔ egbɔ be ŋutifafa nanɔ Nigeria dukɔ me ta yewo gbagba dze ge yeawɔ yeanɔ asi le asi me kple kpovitɔwo kple gbadagbawo kple susu be yewoate aku asi kpeme ne nenem ƒe motokuhabɔbɔ ya ke eva trɔ wo ɖokui fia hele nu gbegblẽ wɔm le Nigeria dukɔ mea, yewoate ŋu aku asi ekpeme nɛ kple susu be Nigeria dukɔ me nafa ne dumeviwo nate ŋu anɔ. Edzofɔku vɔ̃ɖi aɖe dzɔ le New York dukɔ me le etsɔ yi ke neva yi ke le enya nua, Nenem ƒe dzo ya dze dziƒoxɔ tutu 90 aɖe dzi yi ke edzoa dze dzi tso agbasasra gbãtɔ yi ke nenye wuiasiekelia dzi yi ke heɖiɖi gbɔna ve anyigba. Ke le eme ke ko dzotsilawo ɖo teƒea, woɖi gblɔ be ele eme ƒãa be yewo dzotsilawo yewoge ɖe nenem ƒe teƒe ya kple susu be yewoatsi dzo hena nunɔamesi yiwo ke wòdze be woagblẽa womate ŋu agblẽ o ta. Yewoƒe afima ɖoɖoa yewokpɔe be enu geɖe bi dzo alo Edzoa gblẽ nu geɖe hafi yewoɖo afima. Ke le nya nua, woɖi gblɔ hã be le yewoƒe edɔwɔwɔ vɔ megbe le ema ke ko yewotsi dzoa hafi ne yewoava ge ɖe xɔ mea, yewokpɔe be ame 90 alo 19 sɔŋ ye bu woƒe agbe to nenem ƒe edzofɔku. vɔ̃ɖi ya me. Ke le nya me woɖi gbɔ hã be ɖevi sue aɖewo hã le wo me yi ke wobu woƒe agbe. Woyi dzi gblɔ be ame 32 alo 32 fifi lae fi ke yewo nu ƒom wole dɔyɔƒe yi ke woƒe agbe le xaxa me vevi ɖe ŋutɔ. Ye wogblɔ hã be yewo gbe dom na be Mawu gage ʋlia nave ame yiwo ke ƒe agbe le xaxa me yi ke wole dɔyɔƒea kple susu be Mawu nana be woƒe lãme nahaya woado le edzufɔku vɔ̃ɖi ya si me. Ke Mayor na New York, Aƒetɔ Eric Adams ɖi gblɔ be edzo menye nu nyui yi ke adze aƒe na ame o gake zi geɖea, Dumevi aɖewo ƒe agbenɔnɔ vlo aɖewo wɔnɛ be dzo gena ɖe dukɔ ƒe teƒe veviwo alo dukɔ ƒe nunɔamesi aɖewo dome yi ke gblẽna nu tso dukɔ blibo la ŋu. Eɖi gblɔ be nenye be nèlé ŋku ɖe dziƒoxɔ agbasasra ɖekaɖeka tutuɖedzi wuiasieke ya dzi ale eme ke ko edzoa dze nenem ƒe xɔ ya ye yewoge ɖe emea, exɔ ɖesiaɖe mee ke yewoage ɖoa, yewokpɔnɛ be ame kuku ɖeka le nenem ƒe xɔa me. Ta yewofɔ ame kuku ɖekaɖeka ma yi ke yewoƒo ƒui eye yewokpɔ ame kuku wuiasieke ko ɖe exɔa ƒe xexlẽwo me. Ke eyi dzi ɖi gblɔ be enudzɔdzɔ ya dzɔ le etsɔe neva yi eza ga wuiɖekɛ me tututu, ale be le nua ƒe dzɔdzɔ yewoyɔ dzotsilawo ame alafa eve alo 200 fire service officers eye yewoɖo ɖe nenem ƒe teƒea yi ke wova yi tsi dzo le afima hafi le dzoa tsitsi vɔ me vɔ yewova nɔ kpɔm be ame wuiasieke to me bu woƒe agbe. Vɔ Nigeria e. Nenem ƒe mayor ne UK alo New York ɖi gblɔ be yewo gbagba ɖesiaɖe dze ge be nɔvi yiwo katã ke bu woƒe agbea, yewoate ɖe ƒomeawo ŋu, ɖoɖo yiwo katã ke li hena woƒe kukɔnuwoa, yewoakpɔ gbɔ be yewokpe ɖe nenem ƒe ƒomea ŋu ne yewoaɖo nɔvi mawo ɖe tɔgbuawo gbɔ. Eyi dzi ɖi gblɔ be dukɔmeviwo katã ne woɖo ŋu wo ɖokuiwo nenye be nèdodo ge aƒemea, nàkpɔ gbɔ be yeƒe nu yiwo katã ko yezãna dziɖegbekaɖinuwo katã ko yeatsi ɖesiaɖe. Eye mia katã migavɔ le aƒe me, miado ge aƒe me, ame aɖe kokoko nenɔ aƒe me, kple susu be nenye be afɔku vɔ̃ɖi yiwo ado mɔ ɖa alo ahanɔ dzɔdzɔm a, wòate ŋu ne to kla dzotsilawo ƒe dɔwɔƒea kaba, kple susu be magagblẽ nu fũ hafi dzotsilawo nava ɖo afima o. Fefewɔla henye hadzila aɖe yi ke xo nu kɔ le US dukɔ me, woyɔnɛ be Bob Saget, numekukuwo ɖi fia be ebu eƒe agbe. Ke le nya nua, nenem ƒe fefewɔla alo nukokoedola ya exo ƒe 65 alo 65 years ye wòxɔ hafi trɔ megbe le US dukɔ me. Ke le nya nua, woɖi gblɔ be eƒe dɔwɔhati ɖeka yi ke woyɔna be Orlando-a, eɖi gblɔ be yenɔ tsatsam henɔ nenem ƒe fefewɔla ya dzim ke yeva kpɔe be Eƒe ʋɔ alo xɔ yi ke me wòmlɔ le hotel aɖe ko woyɔna be Ritz Carlton Hotel a, yekpɔe be xɔ yi ke me wòmlɔa, eʋɔ nu tutu ale be yedze gbagba be yeaʋu ʋɔa, ke yeƒe gege ɖe xɔ mea, yekpɔe be fefewɔla ya emlɔ anyi ɖi yi ke agbe megale eme o alo megbɔgbɔ nɛ o, yese adeyɔyɔ yi ke meƒo nu alo meƒo nu na ye o. Afima ye yedo go ɖe gota henɔ asi miam ame aɖewo be woneva kpɔ be nuka tututue dzɔdzɔm o. Ke le eme ke ame ɖeka eve etɔ̃ aɖewo va kpe ɖe ye ŋua, yewokpɔe de dzesii be fefewɔla Aƒetɔ Bob Sargent-a, ebu eƒe agbe le etsɔ yi ke neva yi. Ke le nya nua, le eme ke wònye be fefewɔla ya exo ŋkɔ le US dukɔ me ye wònye ame yi ke ɖuna ɖokui dzi, ebɔbɔ ɖokui na ame sia ame. Eƒe nuteƒekpɔla aɖewo ɖi gblɔ be nenye be nèdze si ame ya ŋkume kple ŋkumea, enye ame yi ke ko mewɔ kpanyi ame ŋu o. Ne medze si wò hã, nenye be wò kpli mi do go le zi gbãtɔ kɔ, egbagba dze ge be yeakɔ ŋkume ɖe ŋutiwò, wò hã nànyae be yedo go ye nɔvi vavã. Le eƒe kukua mea, eƒe velia ɖewo yiwo ke wo kpli wo wowɔ dɔwo ŋu nye fefewɔlawo alo wodze si wo nyuie ɖea, wodo go ɖe woƒe ŋkuʋuʋumɔwo dzi. Eva ɖe vevesese nya geɖewo gblɔ ame abe Candace Bear, nenema kee Kate Dennis kpakple Whoopi Goldberg, wo katã woɖi gblɔ be fefewɔla Bob Saget ƒe kua enye nu yi ke te ɖe yewo dzi ale gbegbe. Ke yewo gbe dom ɖa be Mawugã Gabriel nade eƒe luʋɔ ɖe fafa aɖe ƒe. Nenema kee yewo biabiam tso ƒomea hã si be wòalé dzi ɖe woalé dzi ɖe ƒo elabe enu ati gã aɖee wònye mu le ƒomea me ta. Ɖeko yewo biabiam be ƒomea nalé dzi ɖe eƒo elabe Mawu ŋutɔe na eye Mawu ŋutɔe egaxɔ. Sodzamegã xɔdzidzɔ ɖe le Nigeria dukɔ me ɖoe vevie be. Miniti alo ɖabaƒoƒoe ke Mawu nae be yeatsɔ wò dɔ alo daflatsi yeade ye srɔ̃ gbɔ ko ahaɖi ɖe emea? Ekpɔe be medede na ye o ta edi be ye ŋutɔ yeadi nane ada ɖe edzi kple susu be nenye be ezã do ye kple ye srɔ̃ yewoɖɔ ba me kɔ. Ne ŋu kea wòate afɔ adze dzedze andre ne yeanɔ kafukafu kple aseyehawo dzim aƒea me elabe ezã mea nu yi ke yetu kplia ye ŋutɔ koe nya. Gake le xemewo katã mea, Mawu gage ʋliaa. Ekpɔe be Aƒetɔ ya eva susui be ye ŋu nya ma wu ye ta. Ye wòbe yeato mɔ bubu heyi ke eva ƒle atike vɔ̃ alo atike ɖe ko yi ke nenye be nèzãea, nàte ŋu aze nyɔnu emɔ lãgbetɔe ano dzi didi nenye be gaƒoƒo ene 5 yiyim ko nèle yi ke ne maɖe ʋɔ gbã ɖe dziwò kura hã menya nya ge o elabe atikea dɔ wɔm ale gbegbe ta. Aƒetɔ ya va ƒle nenem ƒe tike ya ke ekɔ ɖe esrɔ̃ ŋu henɔ. Menye be esrɔ̃ hã o, aƒenɔ aɖe yi ke wòyɔ ekɔ ve woƒe barasa yi ke woɖe ŋkɔ na aƒenɔa be Busayo. Aƒenɔ Busayo yi ke Aƒetɔ ya yɔ ye wòkɔ ve Barasa be neva ne yewoawɔ crusade alo yewoawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu yewoado Mawu gageʋlia ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Ke le lɔlɔ̃nua wɔwɔ mea, numekukuwo ɖi fia be atike vɔ̃ yi ke alo atike yi ke wòzã be yeate ŋu awɔ dɔwɔdze aƒenɔ ŋu kple susu be ne ŋu ke wòdzoa yemefu ŋkɔ ga yɔe hafi ye ŋutɔ nayɔ ye anɔ kpe dam ne yeɔ. Va wɔe be atikea va sugbɔ ta eto me bu eƒe agbe le nenem ƒe Aƒenɔ Busayo ya dzi. Ke le eƒe megbetrɔtrɔ, Aƒenɔ Busayo ɖe eɖokui le ete nenem ke ye wòdo go. Ye ŋu ke hafi amewo va nɔ kpɔm be. Gbadagba xɔ dzidzɔ ya etro eƒe emegbe alo ebu eƒe agbe to nenem ƒe wɔnae me. Ke wonɔe asi Aƒenɔ Busayo bie be nuka tututue dzɔ ye wòdi nɔ gbɔgblɔm na kpovitɔwo be ale tututue enua dzɔe. Ke ale be Major Martins ya enye ame aɖe yi ke ko le yi me ke tame yi ke wòle Gbadagbawo ƒe dɔwɔwɔ manyama ɖee ke wɔna dɔ kple kutrikuku kple veviedodo ta. Dukɔa katã dze sii, ekpo eƒe nutete ta. Wokafu nu, nenema kee wobu nu le go geɖe me. Ta nenem ƒe nyae doa dumevi aɖewo be yemexɔe de eme be Major Martin ate awɔ nu yi ke abe yeazã atike ɖe nyɔnu ŋuti o. Alo ame aɖewo kura hã le biabiam be ɖee mekpɔ nyɔnu yi ke ele nenema kpɔ yi ke wòato ma be yeanɔ tsike zãm ɖe nenem ƒe nyɔnu ya ŋuti oa. Ke woɖi gblɔ be atike yi ke wònoa, enye atike aɖe yi ke sesẽ ale gbegbe. Vɔ numekukuwo fia be tsike ma nenye be nèƒlee edze be nàzãe ɖeka ko. Gake wònye be Major Martin ɖoe vevie be gbemagbe mea, ne etsi medza o, edze be ŋdɔ naʋu ta. Emi atikea eku eve kple susu be ne woɖo xɔ mea kɔ, ne fesrea me kakɔ ke edze be ʋɔtrɔ nado le eʋɔa me ta. Eku eve sɔŋ ye wòmi yi ke edze be wòami eku ɖeka. Le eme ke wòto me bu eƒe agbe fia. Medo daflatsi ɖe dzɔgbevɔ̃e nya ya ta. Ke Nigeria dukɔkplɔla Aƒetɔ Buhari li le gbɔgblɔm ne dumeviwo be Major Martins ƒe nu dzɔdzɔea nenye nu yi ke wo katã woasrɔ̃ nu geɖe tso eme nenye kpɔɖeŋu na ga, ɖa, gabaƒoƒo alo aɖabaƒoƒo yi ke Mawu na wò be nàte awɔ le aba me kple srɔ̃wò kɔ. Nenye be nèwɔe ko nedze ŋuwò nàɖi ɖe eme amlɔ anyi ŋu nake. Mègabe yeade ɖe ɖe edzi nenye be ŋkea ye srɔ̃ nakpɔe be eye wowɔ nu nyui ɖe wò ta eme to be abu eƒe agbe. Emae nye gbedeasi yi ke dukɔkplɔla na Nigeria Aƒetɔ Buhari ɖe da ɖe dumeviwo gbɔ be ame sia ame nelé be na eɖokui kple susu be agbe nanɔ agbe teƒe na wo le Nigeria dukɔ me. Yo, míaƒe nukpɔla veviwo, masi ɖe afiya na mi, mí dometsotso kpui aɖe xɔ ge. Nenye be mítrɔ gbɔa, nye dɔwɔhati Emmanuel Kuɖeka agatrɔ gbɔ ye wòakplɔ mí age ɖe Franse dukɔ ɖewo me. Nyadzɔdzɔ ɖeka eve aɖewo ke ne kesia, woahi ada ɖe mi míaƒe nukpɔla veviwo hã gbɔ. Meda akpe na mi ɖe miaƒe toɖoɖoa ta. Ŋkɔnye nye Sedem Timothy Hamilton. Míegbɔna fifi lae. Míaƒe nukpɔlawo zi ɖeka ke megado wo zã na mi be Avenɔ TV ƒe enukpɔmɔ dzi. Ke nyadzɔdzɔwo ke mahe vɛ na mi tso France dukɔwo me woƒe etanyawo li ale. ECOWAS habɔbɔ ɖo asi Mali dukɔ dzi be magakpɔ egome le wɔna ɖewo me le yewoƒe habɔbɔ ƒe dukɔwo me o. Le Mali dukɔ me akea, Mali dukɔ kplɔla Assimi Goïta do va ɖe gbedeasi aɖe ɖe go ku ɖe enya yi ke wokɔ zabɔbɔ me enɔlawo egblɔ ku ɖe Mali dukɔ nua. Eva gblɔ enya ɖe ku ɖe nane ƒe enya yawo nu. Minu míagbe eya kple bubuwo mahe aƒo ƒu ahe vo na mi le egbe ƒe ŋkeke enyadzɔdzɔwo me. Ne míaƒe nukpɔlawo be ŋku anɔ edzia, Mali dukɔ nye dukɔ ɖe yi ke masɔmasɔ ɖe do mo ɖa le va yi. Le eyime ke gbadagbe va xo Mali dukɔ le kpɔkplɔm. Tso ɣeyiɣi aɖewo ma, Mali dukɔ emeviwo kple edukɔmevi bubu ɖewo ke zɔ tso egbeta va le Mali dukɔ ma. Wo ame aɖewo nɔ veve sem ɖe ale yi ke gbadagbewo va xo Mali dukɔ le ekpɔkplɔm ta. Ke ECOWAS habɔbɔ yi ke nye Ɣetoɖoƒe Afrika habɔbɔwo ƒe ƒuƒoƒea, wodo ɖe Mali dukɔ me woɖi ɖe ego na Mali dukɔ kplɔla Assimi Goïta be wòaɖe asi le Mali dukɔ nu na edumeviwo woakplɔ. Ke le etsɔ kɔsiɖa yi ke nye edzinu gbãtɔa ƒe ŋkeke asieke yi ke eme va yia, ECOWAS habɔbɔ me nɔlawo gawɔ etakpekpe aɖe le Accra le eyime ke Le woƒe takpekpea mea, woda ɖoɖo ɖe wo ɖe anyi be nenye be Mali dukɔkplɔla Assimi Goïta maɖe asi le Mali dukɔ nu na Mali dukɔmeviwo alo woade akɔdada wɔnawo tome le Mali dukɔ me le kpui alo le madzidzi me oa, anye nu yi ke yewo akɔkɔ ahe eto na wo. Ke le ewɔna ya mea, woɖe eme be Nenye be le ɣeyiɣi yi ke Mali dukɔkplɔla Assimi Goïta ɖe ɖe ego be akɔdedɔwɔnawo alo ava dzi le Mali dukɔ me le ƒe 2025 yi ke egbɔna me, nenye be matrɔ le eƒe etame be eƒe ma edzidzi akpa yi ke nye ƒe atɔ̃ sɔŋa, eye le wɔnawo mea, yewoate fli ɖe woƒe egadodo enyawo me. Ke woɖe eme be banki yi ke alo gadzraɖoƒe yi ke woɖe ŋkɔ na be Banque Centrale des Etats d'Afrique de l'Ouest eyi ke nye egadzraɖoƒe yi ke doa agba na Mali dukɔa. Nenye be wogbe be yewoma aɖiɖi eƒe yi ke woɖe ɖe ego be wòanye ƒe atɔ̃ sɔŋ hafi woada akɔ le Mali dukɔ me oa, nenye be wogbe be womaɖe alo aɖiɖi nane ƒe eƒea dzi oa, ke Mali dukɔa magate ŋu akpɔ gome le egadodo wɔnanyawo me tso eba alo gadzraɖoƒe ma gbɔ o. Nenema ke edu yiwo ke le ECOWAS habɔbɔ me eye wote ŋu kpena ɖe Mali dukɔ ŋu kple atikenyawoa, nenem ƒe duwo hã woaɖo asi ekpekpe ɖe Mali dukɔ ŋu. Nenema ke wogabia tso aƒetɔ alo Mali dukɔ kplɔla Assimi Goïta si be wòaɖo to eyewo eye wɔwɔ ɖe yewoƒe habɔbɔ ƒe ese kple ɖoɖowo dzi. Ke le Mali dukɔkplɔla alo le Mali dukɔ me kokokoa, Mali dukɔkplɔla Assimi Goïta nye ame aɖe yi ke edo eva ɖe enya ɖe ɖe ego le egbe dzoɖa dzinu egbãtɔa ƒe ŋkeke ewoa gbe be enya yi ke ECOWAS habɔbɔmenɔlawo wogbɔ alo woɖe ɖe ego be yewo nye ame yiwo ke aɖo asi egadzraɖoƒe yi ke edona ega na yewo kple ame yiwo ke kpena ɖe Mali dukɔ ŋu kple to woƒe atike nana yewo me yewoaɖo asi nane ƒe wɔnawo dzi eye yewoatu edu yiwo katã nenye be ame aɖe tso le Mali dukɔ me age ɖe du bubu ɖe mea yewoatu nane ƒe edu aɖewo nua menye ŋɖe yi ke eɖe fu na wo elabe yedo ŋgɔ ɖe eme na Mali dukɔ be yewoƒe akɔdada wɔnawoa ava dzi le ƒe 2025 yi ke egbɔna me eye nenema ƒe akɔdada ya mewɔ to hafi yeate ŋu aɖe asi le Mali dukplɔzia nu na Mali dukɔ me eviwo. Ke le Mali dukɔkplɔla Assimi Goïta ƒe nya me eɖe eme vevi ɖe be nenye be ese yi ke ECOWAS habɔbɔmenɔlawo va ekɔ ku ekɔ na Mali dukɔ fifia, woawo hã wogbe be yewomaɖe asi le nane ƒe eseawo nu oa. Ke hã yeabia tso Mali dua alo ame yiwo ke nye Mali dukɔmeviwo le Mali dukɔ teƒe le ECOWAS dukɔ ƒe dukɔ bubuwo mea, yeabia tso wo si be woatu woƒe dɔwɔƒewo le dukɔ mawo me eye Emɔ yiwo ke enye yameʋu edzeƒe mɔ yiwo ke nye emɔ yiwo ke ame bubuwo hã wozãna tsona edu bubuwo me vana Mali dukɔ me. Nenema ke Mali dukɔmeviwo hã wote ŋu tona nenem ƒe mɔ ya dzi gena ɖe egbeta dukɔwo me yewoatu nenem ƒe yameʋudzeƒe ya. Nenema ke eduwo katã nye anyigbamɔwo ƒe toƒewo katã. Yeaɖo asi nane ƒe wɔnawo katã dzi kple susu be ame aɖeke magato afi aɖeke ava Mali dukɔ me o. Nenema ke nenye be yewokpɔ ame aɖe wòto egbedzegbedzimɔ alo wòto emɔ manyomanyo aɖe dzi eva ge ɖe Mali dukɔ mea, yewo hã yewoahe to nɛ kple se yiwo ke le yewo si le Mali dukɔ me. Míaƒe nukpɔlawo, míele enyadzɔdzɔ ya kplɔ ge ɖo nenye be ECOWAS habɔbɔ me nɔlawo woava ɖe asi le woƒe sea nu be Mali dukɔ woagate ŋu xo alɔdodo tso egadzraɖoƒewo gbɔ. Nenema ke ame yiwo ke kpena ɖe wo ŋuti kple atike ƒe enyawo woaɖe le alo woagbɔdzɔ woƒe towo hame ne wo vi ɖe hã aleke woanɔa míade ɖe edua gbɔ. Nenema ke nenye be Mali dukɔkplɔla Assimi Goïta alɔ aɖiɖi eƒe yi ke wòda ɖi be wòanye eƒe atɔ̃sɔ yi ke aganɔ ye ŋgɔ yeagakplɔ Mali dukɔa hafi ye kɔ dadawo nɔ ayi dzia, nenye be aganɔ nenem ƒe enyaa dzia, míele wo katã he ge vɛ na mi le Avenor TV. Coronavirus nye dɔvɔ̃ dɔkli ke va ge ɖe xexea me godoo eƒe ɖewoe nye eya ene va yi. Ke le dukɔ ɖe sia ɖe mea, dukɔkplɔlawo le agbagba ɖe sia ɖe dzem be yewoatsi tsitre ɖe nenem ƒe dɔlélea nu yi ke awɔ be ame yiwo ke gakpɔtɔ le agbea, woƒe agbe anɔ agbe teƒe na wo. Ke ame yiwo ke ebu woƒe agbewoa, ɖeko egblɔ be eyɔme ne efa na wo. Le France dukɔ mea, France dukɔkplɔla Emmanuel Macron nye ame aɖe ke ede ɖoɖo geɖewo etome. Ke le kwasiɖe ke ne míde megbea, enye ame aɖe ke edo va ɖe enya ɖe ɖe ego be, nenye be France dukɔmevi aɖe medo nene ƒe coronavirus ƒe abuia le France dukɔ me oa, nene ƒe ame ma mekpɔ mɔ agage ɖe eŋu aɖeke me agblɔ be yina yeazɔ tso France dukɔ me ƒe akpa aɖe ayi ɖe akpa bubu aɖeke o. Nenema ke ame mawoa womakpɔ egome le France dukɔ me ƒe ƒuƒoƒe yiwo ke nye suku, kɔdzi kple sɔle ehawo me oa. Nenem ƒe amewoa womakpɔ egome le nenem ƒe teƒe yawo nenye be womedo coronavirus ƒe abi o. Ke France dukɔmeviwo nye ame aɖewo yi ke le eyime ke France dukɔkplɔla Emmanuel Macron do va ɖe enyawo ɖe goa, Wodo eye wowɔ dodo ɖe ablɔ dzi be ao. Enyae ke France dukɔkplɔla alo yewo nunɔla Emmanuel Macron do va ɖe ɖe goa, menye enu yi ke edze atsɔ o. Elabe nenye be wozi ɖe yewo dzi be yewoado nenem ƒe abuya akpasesẽa, enye nu yi ke nye ezizi ɖe agbetɔƒomea ƒe edze na enyawo dzi. Eya ta yewomelɔlɔ ge gbã, yewomelɔlɔ ge tsɔ be yewoado nenem ƒe abuya akpasesẽ o. Ke yewo ŋutɔwo ƒe lɔlɔ̃nu koe nenye be yewolɔ̃a, yewoaɖui, nenye be yewomelɔ̃ o koa, yewomele abuia do go o. Ke le woƒe dodo ɖe ablɔ dzia mea, wonye ame yiwo ke edzi ha wogblɔ be ao, abuia yewome edo go o. Eya ta nenye be yewolɔ̃a, aleke wòaganɔ hã yewo ŋutɔ yewonyanya ge eye yewoaɖi ɖe ego na France dukɔ kple xexea egodo. Míaƒe nukpɔlawo, míle France dukɔ me nɔ ge le ɣeyiɣiawo katã ɣi. Nenye be edumeviwo ƒe enyawo ke woɖe ɖe go be ao aɖuia ya yewomedo go oa, nenye be adze edzi kple madze edzi o hã, míagblɔe na edua edza. Eye ɖoɖo yi ke France dukɔ kplɔla Emmanuel Macron de tome be nenye be ame ɖe medo nenem ƒe aɖuia makpɔ gome le France dukɔ ƒe ƒuƒoƒewo hã nenye be ate ŋu gbɔ ava edzia, míle wo katã he gã vɛ na mi le Avenor TV. Míaƒe nukpɔlawo eye makɔkɔ awu France dukɔ me alo Français dukɔwo ƒe enyadzɔdzɔwo ke me he vɛ na mia, woawoe makɔkɔ awu wo nu. Ke minɔ mía gbɔ, míaƒe wɔna mamlɛwoa agaɖo emia gbɔ. Lelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music. Mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Viwo míeda akpe geɖe na mi ke azɔ míage ɖe míaƒe modzaka ɖe nyawo me. Devotion Vimboy ele aƒea me nam. Egbea mena zi wònɔ anyi elabe. Egbea yɔ ko gbedzi eto gbedzegbedzi mɔwo ale gbegbe be ɖeɖi te ŋu tame na dzi divoshi. Abe gba enyateƒe to meto teƒewo fũu va yi. Ale be ɖeko metso Cameroon dukɔ me gbɔgbɔ me ya. Ke Cameroon ke. Ee. Akawoe ne kɔ tso fi ma vɛ na mi. O menye naneke o, lãmesẽ ƒe nyawo ale be ete kame ne ŋutɔ se nye ƒe gbe kɔ edze be nànya be enua ɖe fu ale be Morocco nye ame yi ke ne doa age ɖeka ne Ghana dukɔ the Black Stars of Ghana ale be age ma etsi wo ŋu ale gbegbe ewɔe be eɖe ete ɖe dzinye eɖe fu ne elabe woata ame ɖo yameʋu yi fi ma be makpɔ wɔna ma. Gake ɖe nya ŋkɛ Mawuli. Mawuli. Ŋkɔ nye Vimboy alo? Ewo vɔvɔ̃ meli o me mɔ kpɔm be míaƒe hoʋli yiwo ke ne anɔ ŋgɔ na mí gbɔna míakpɔ dziɖuɖu le woa katã me. Akpe yo míaƒe nukpɔlawo me egado wizɔ na mi ɖeka ke va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔwo dzi ale be ɣeyiɣia de be modzakaɖenyadzɔdzɔwo na aɖo mia gbɔ. Nya me ke nanɔ mia gbɔa yɔm be Elɔ Magbakpe alo Vimboy Devotion ale be me tɔtɔ ge nom. Ke be mía adze egɔmea, mí le Ghana dukɔ me ale be Ghana dukɔ me ƒe fefewɔla xɔŋkɔ ɖeka, ame yi ke ne ganye philanthropist yi ke woɖe ŋkɔ na be Fela Makafuya, eɖe nya ɖe gbɔgblɔm fia ale be ne ŋkpɔlawo ƒe ŋku anɔ edzi Fela Makafuya nye Medikal, ame yi ke ne nye Ghana hadzila xɔŋkɔ ɖekawo dometɔ ƒe esrɔ̃. Ale be aƒenɔ ya edo va nya vevi aɖe gblɔm fia be ƒe yeyea me ye ge ɖo fia. Ye ɖoɖo de wo tome ale be yeate ŋu ade sukuvi ɖekaɖeka alɔfa ɖeka suku ale be yeaxe woƒe sukufiwo nu. Ale be le yeƒe nya nua egbɔgblɔm fia be le wɔnawo katã mea enye nu yi ke ye yewɔna xoxo ta ne ŋkpɔ le woƒe ŋkua nɔ dzi eyi ke yewowɔ va yia enye nu yi ke edze agba alo ede to yi ke Eteƒe mebɔbɔ ya ƒe ya me tɔa meganɔnɔ ge nyuiɖe kura o. Ale be eyi dzi gagblɔ be le yeƒe wɔna yiwo katã me hã, ye gbɔ ye gbagba dze ge akpɔ gbɔ be yeƒe adzɔdodo ƒe wɔnawo alo entrepreneurship ƒe wɔnawoa, wo hã wo gege ge ɖe tome ale be woanye wɔna yiwo ke anɔ UK kple USA ƒe dukɔwo me siaa. Ke míanɔ mɔ kpɔm be Fela Makafui ƒe wɔna yiwo aleke wòava yi hã. Ke ne mígale Ghana dukɔ me ko kɔa, Ghana hadzila xɔ ŋkɔ yi ke woɖe ŋkɔ na be Shatta Wale aƒetɔvia yeƒe ŋkɔa enɔna nyadzɔdzɔwo me gbe sia gbe kloe ale be le eƒe gbãtɔ mea enya ɖe gblɔm. Le kɔsiɖa ƒe nuwuwua aƒetɔvia eɖe nya vevi aɖe gblɔ ale be egbɔgblɔm fia be yaye la yaye ƒe akpa ewolia kple adzɔwo nana yi ke woyɔna le yevugbe me be Tithe and offering a yemena ge tsɔtsi aɖeke alo sɔlemehame aɖeke kura o. Ne yekɔ ga ma vɛ hehlẽm ɖe amewo dzi le emɔdodo dzia alo yeƒe fanswo dzi, anye nu yi ke aɖe vi ne ye boo awu be yeakɔ ga ma avɛ kɔ ada ɖe tsɔtsi alo sɔlemee ale be osɔfo aɖe nava xɔ ko aɖu. Ale be aƒetɔvia gblɔm fia be yayɛ la, yeƒe fanswo nye ame yiwo ke dzi yekana ɖo elabe nya ɖe wogblɔ be the voice of God is the voice of the people alo Mawu ƒe gbea ye nye amegbetɔwo ƒe gbe. Ya ta ya yeƒe amewo ƒe gbea, yeƒe fanswo ƒe gbea ye nye yesena. Togbɔ be amewo gblɔna nya vɔ̃wo ɖe ya ye ŋua, yemetsina dzi ɖe eŋu o elabe yenya nyuie be ame yiwo ke ne eɖe megbe na ye alo like alo yeƒe nuwɔnawo dzɔna dzi nɛa, wo sugbɔ ale gbegbe ya ta yemetsina dzi o. Ta ne yekpɔ ga ɖe kɔa, yegege ɖe mɔdodoa dzi ale be yeaxlẽ ga akaka ɖe woa katã woadzi. Ke gbɔ hafi mawu míaƒe nyadzɔdzɔ ŋu na mi ya, nyadzɔdzɔ mamlɛtɔ yi ke ne le gbɔnye afi ya, eku ɖe Kofi Kinata, Ghana hadzila xɔŋkɔ ɖeka ŋu. Ale be aƒetɔ ya, enya me ke wògblɔ fia be ya ye ku dre ɖe be ƒe ya me ƒe AFCON alo African Cup of Nations yi ke ƒom dukɔ, Afrika dukɔ ƒoƒuwo lea, woawo Ghana dukɔa nye ame yi ke ne axɔ kplu ma. Nukpɔlawo, wò hã nyemenya alekee wòanɔ gbɔwò o. Eŋue ma dze egɔme vɔ ale be wodzo do age ɖeka ne Ghana dukɔ vɔ. Nyemenya ne Kofi Kinata ƒe dre kuku ye wòbe yekua eme va go ale be nua nye nu yi ke ɖe fu ale gbegbe. Ta ɖeko míanɔ mɔ kpɔm be dre yi ke Kofi Kinata kua a, a, ava eme nɛ nenema hã. Nukpɔlawo, eya makɔ wu nyadzɔdzɔ ŋu na mi. Nya mee nehe wo vɛ na mia, yɔm kpuie ko be Vimboy Devotion ale be metɔtɔ ge no. Dzidzɔ. Efo wede. Mede gbɔ. Enya ŋkɛ. Egbea nye medze ma he nya ɖe dziwò fũu elabe fia mekpɔ be ɖeɖi te ŋuwò pãa ta le lele maɖe asi ŋu ne magbe ɖe me. Dzidzɔ nye kple míaƒe dɔwɔhati Godswill. Eye nya me yi ke ne yi ɖe Cameroon dukɔ me ale be Djamɛ ya mi vɛ si ne Ghana Black Star gbɔ hafi wɔna wo va yi ale ke anye nyi ke ɖe fu ale gbegbe. Wotɔwoe nye kple koe yina fi ɖe sia ɖe gake heye egbe me kplɔ ŋkɔ yi o. Eye miwo katã va yi. Lãmesẽfefe abo nyawo meɖewo doa dzidzɔ ne wò ta ye na nye me. Na me kplɔ ŋkɔ yi. Gake ne nene kplɔ ɖe ŋuti anye menyo ne mi wɔ nane. Megavɔ̃ hoʋiʋli Ta ne mi ne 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 wògaɖo dzi ake kɔ. Ati gbagba miage ɖe eme. Akpe ebe va wònyo. Kpɔla vevie mi eda akpe na mi be mi nɔ kpli mi va se ɖe fifia. Ke afie mi kɔ gbe ŋkekea ƒe wɔnawo ese ɖo na mi. Etsɔ miagayi dzi na mi. Ŋkɔe nye Dzi ye dzɔm Happy Dara eme nenyo.